Se ilunga ete mo ilo fala be malulu te mo e mafana fana be ofea ole nei la lolangi te au mawai te mana tualo atu no umoni se ilunga ete toe fo I mai ile lau ile na fo I mai ele tu e fai mo tofi Oe Samoa Maupo po mai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai Samoa e maupo po mai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai E una uma witu nu e se va vama mau I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe o oe la upeni na tau tele Ole tomai na tu umutu mai Ole bonga yo lo uata mai O te fa afetai O au tu manai au anga Fa alo alo so o se tangata Lea la leo lo umita mita Beni na oe le Pacifica Lo fa avai ia tu mau Lawanga nu ia mau Ia fa avavai Samoa Maupo po mai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai Samoa e maupo po mai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai Ia e pei ole toloa Pelele I fea ai ma'aolava I le vai Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ja, vi gäller tol ni var en och läso. Limmas full mot valu minute te ele tu lai tasi.
ia I tono au ki lang nei ia wa fo I le fa o wina o tatou o nanga ia o le tatou Fale TV o le Global Kingdom TV channel ia o Lau TV Kirisiano e tautua mo oi ia nei vai ma le aso ia le atinu le alawa tatou te iai le fa amana tuina o le vai aso na ngana Samoa I tono au te ronei Esele au le lei o le nei vai aso tele o te unga feilafi mai o le tapenanga o company ia o se faala potonga o le lava se vai pono nei atu nu o le o vai ani tapenanga ma yo o to tono a o ngol o matu I tapena le leile fa mana tuina o le ngana Samoa ve la nei taimi to o falofa ma fa talofa to I tatu ainga nei vai mo le aso ia I lato u malabolo lungo lainga o lilo to auto vai ia ai ele swafo Yesu periso ia le lava se swafa ma o te fatu lima tuai ia ila fai ngal benga tofia le tua ia te nani foi ia o le auta kwa so foi tapo inga Samoa so stuff I fear ia o le au matutua o sina ta mama tina matua ia lo fai fo la to fai va o le tapta kwa ima tapo ia foi fai va o tama fa nau e kalesia o tama fa nau a inga o no ia ma se fo yo le atu no wa se manuia o sa ia a tato tele I a matal nei vai na la so ia o le ai ka ko ke ia I fa na tuina o le ngana sa mo tono au te ro nei ia le ka ko ke ia I le mita I la ngana ma wa ai lo fa no manga ia le foi sa a mata to le por kala mi le so ese ta u fo le ku le wa ka ko au mai nei vai no le aso la e a ma te le a na hoi le I lo I tato e kot nai se ka ko isi culture va isi ngangana ole ala me ole tato si I tato ia e ole mata mo na hoi ole ngale o isi tato o te mo vai aso ia le so e ta u telefone la fa ta lu fa te o mua ia le alia fatalo fatu I le tatou ainga ma futa mai lungo tatou Facebook live ia ma se foi la to o lo fapenao na fa lungo mai lungo tatou YouTube channel ia ile anga le ia I lau fa funga malau mai mo mai foi ni vai mo le aso ia aftai lau te talo aftai fo I lau tapo inga ia o lo fapenao na manui ai ia le tau whainga ma se foi o nanga tatou tautua ia so le lesi me mama ia le wa mai tau watu nei aso o ngi le ma whakau mua I le tu ma whau tasi ui le ka kou Samoa le tinua ai ma se foi o le alo atu le atu nu ul whamina tuina o le tuto a tasi e ono sfulu ma le tasi ia o ka so le makua I keilo le asa vai le o whaangai I kia ngai aso I lako waalenga sola ma le sempingi o le tuunga fautasi nei aso. O te li mata I pasta, o whalmolongo le kio te mini kuksau, ko I le mai se le maa I o I le ui e pasala o I a, o ka tia makamaka ko e whate kumanoa, ka poka na mea, no whate susu ia ole kau mantua o ile wa alisa sola masempinga ni tau sanga o tatu tutotas eu te falo mo ni le kio pa pe o le tolo ta pau se ala fio angale sa ole ba ele o ele Porque mai ka. Ale isa va ya. Sale longa Oi sole. Ia mai fenkari lo mangwai ma farfia ma fasa la fai. Ia ke lo le la wase. Ia se sa va. Vai pa wala le va ale sa ma sa va ia.
I tuunga. E mai tau atu le tuunga foi le tausa. Ia la o inga le ase sa ba ia le o le kanga vai o le oli le ase la ko. Wa ale ua pale mai foi le tausa. Sa wale wa ata si mai sa wa ia luma le. So maka malo. Malo. O le si lea vai ngata ua le kai kako kele I o fo tatou ta upu nei aso le tinu. O le upu lawa leo le fatalo fa leo ua koe au mai a ngai aso e se le ta ua o le tasi leo le ngangana o o whapenau na whaonga inga I so se mea lawa le ngata I tūlanga o so ta inga I o tūlanga o tustusinga ia ma se fo yo lo fa malo I so se mea lawa e kia ngai ai o le upu lawa le whai o ngai fa filo I ai se tangata ia po so se mea lawa e kia ngai ia e loi fo yo o sa mo o le alo sa o ke uli uli nga enga o fa ingilisi ko ke le lo o sa se lo nga la pa o me le upu la I fo I se fo mo se si to ia tu na tu le no le tinu ko ke le ala to lo fa pena ona mafuta mai lungo le tato o nanga nei aso sei koe au mai se sau moanga I le kako mangulau ki o ni kausanga I le tūlanga le iai ono le wa vai api lungo o penga ta whailangi so le makua maka ukia fo ni kausanga ia I tausanga fo le tea nei ma tausanga I tua atu malanga ngai o ka penga ai ese fo iso le kulanga le wo ye le si kia o le tape nanga ni tausanga so wa vai ai tape nanga fo ni tausanga le ngate tonu a onga o tonu fo I o fale whainga luenga leo mako I si iki o le usa pe wa avea le whama ike isi kampangi ma isi ao ma mea le ua pe wa peise mea wa le isi kampangi le isi ao ngai lo whama natu Papitai pas ma le tele lau whasili pe tato maho fo tu ile tūlanga le pe o le celebration fo o le ua manatu o tātou le tautete no fo I no ese pe la o le pe o le melena ta whasoa iana fo le kaunga o le tātou kiuke le tātou matua temine o le aunga fo ila le o le celebration le tātou ngana tātou matua e kauranga mo ko e ka kopasia le nei e ua I o tō walo ko nanga ko whanau le mele le o ina le o le tātou ngangana awan I le loa o le lost ia umatu tātou o ngatu kula ia lawa pasi e kulisi e ngatu kula pasi e kulisi e ngatu kula Kusara pe kaunti mo fo ia tu ese New Zealand, Australia, Amerika pe kamio fe lava te o e ta taula ia tatu o na fa manatu pe ma fa ola pe tatu ngana ia le le anga o le tatu ngana I lo ai tatu e lo tatu sa mo I tatu ngana e lo le tonga I lana ngana e lo le fiki lana ngana ele I fai fua ele fua le me tatu mafofo awa ta no ko le pasa mafofo pengo fa pe kasi le ngana o lona winga e ma fai uma control uma mai ale ngana e kasi le langi ako ava te ole o skarva ka I ole malo o le o lai maulea tai pe mele tau ko le ka waka ka mai al ke mingi ka ki malo fo I maulea ma tele la tu te mau ai pe o lai ka wa mai sia ko melo tau tala no atu ai pe ava pe lai tasini ngana a fa pe o Lucia po America lai o le ngumela kasi la rangi le o marcha mau ai o longo e control uma mai ai o tangata ai ka ko ko o ngo le o ngai kasi ta ko ngana
Amen. E lo ula talitonunga foi lea au. Hallelujah. Ata mo fo ngema ko ma ko. So si le fia ele tua me uma. Ele ke fai va pe ele tua i ngana. Praise God. Amen. Ina ia o mai asa moa ia, pailo na ia tu malona malo ia o mai foi fiki va pe nga tonga maul Amen. ia e ka ngia Amerika Australia fe lava ole pasta ole taua ko ile ole mele ole nganda ia ke pe ole mele ua ko kau i lu ma fo fole tawai ona tato kausi pea ma au i le lon tato ngana Amen. ole winga la kala hole de baba ingi isi ku ele isi la to ngana se kulo ai kilo le malo ke le operation ele isi la to ngana si o se o mo ka ko sa mo Amen. wa o tato ngana yo to wala mo ka ko fa uma ku ka ko wala mela ko wa ku kula ngala e ola ngana sa mo ia pasi ku la lo le sia wa ku kula nga pa pe nga wa ma lo le operation ele sia la to ngana ele lo ko le ngana nga ku o le ngana la fa ma operation Amen. ia o ngana le ku o le wa fo pa Portuguese. Orang ngana fa Portugal. Yeah. Lai fa ngai. O ngana ka ko fo ko ma ko. Kau ke ori ai le i le ona ole le no tatu ngana. Amen. Ole tatu fa sino manga le. Ai vai la ia precio. Ele se ngana. Anga le ngana. Portugal ia al sitio feo ela to ngana mon. Amen. O feo ia. Ora kari. Ole lo. Ole lo la to ngana. Aka kilo fo le nga isi mokula iki o Pasifika le nga o mai emisio ngale mai sa mo ka la i mai e kala le. Amen. Ai fala ngolo la ko ngana. Ora ngana sa mo Yeah. Amen. kai pe ko lau. Pas pesa o ya o e lo pi ko lau. We e uma upikoi ya ko umala la ni. Que fesirio le mai le mamalo la tunu mai tau mai le tunu we. O vai la e fene le pa. No vi ko la kala ole o tato ngana o ka ko me singa. Amen. Ka ofi le la ka ua. Iele. E kau kako mika le i tato ngana wai loa e kako sa mo. Pero pingo lo tale i aki kilo wala i ngoa o e irisi wa kamakiki ole saka alo le warrior. O longa i ngoa o lau mape. Ai faali mai le ngu le sa wer kamakiki. Aki kilo kuma. Ole mo fe au mission ale mai sa mo e fa i le mo ngala ma pe le mo le mo ko mi ki le ka alo le warrior o fa ke so ma mai ai o maka ho ma ku ai ko sa mo kala ko mai ka la i kala le Pasifika me le aku ma ave mo Amen. se tu walu e ko mi ki se ora kunga maula nga faali mai il pokalame ale au kikilo ku makola mape le ngole au kikilo ku ora ko ma ko ma wa fe ola mape ai sa mo sa mo ale o ki le ngole o ko ma kiki wa pe wow ole mo kwa ma ya Iele. o le isi la me sili un tawo pe me le o ka ka mo ka ko ma fa la le mu ole Amen. Lua afe ka usanga pe more than that. Ka whaka whea e le kuaronga ngu mā ku sauke sa e masipo. Ova ku malua afe ka usanga o whaka whea e le kuaronga ngu. O le whisiri, o le ale mea ngā o le ngangana. Te rei make.
nga koe fo'i mai are mu ole ko kongo Israel male lato ngana Amen. male lako wangangu ni mele sa mo moli ele lato ngana imo meo ainga ho ele fai Israel le fai kai fa ko ko sa nga o ka fa ka fea Israel ma o a fai ainga ngai ni mea fa ka fea ele ku I ku umol la langi ole ngana man la ko wangangu nga ola ko shaminga nga la meri we ale ko foi mai le ko foi mai ko mo Israel ole lo le ngana pa epe sa mo ide le ko foi mai le ko le ku mal la to nga ole asia o nga mo ka Hallelujah. ole asia o nga mo ta to tulong au mai ko le aka ko le ole aka ole ka ko fa ka fe mai mangofo ni ku sa ili lumanga mo sa ili manguia Amen. a faila ka ke mai I ole aka ko ngale ka mo fai ko le koso mai le fa per ka ngia mare ia mare lifestyle ko ngi ka ko ole ka ele kai mi le lo ai ta tu ya pe aka ko le MATAALA Amen. maka ko ngau ka I ka ofi ka ko me singa tato ngana o ka ko fa singo manga Amen. e lo ai ka ko fe ale me ke alu ye o fa la langi pe nga o le ngu o le tua e ke alu a mala ngana wa le lo ai e lo ai e kai me ke ka kala ai va pe o samo pe va ai le ta u o te wa fe kai le foi nei e tu no mo fainga malo o nga le manga I o tatou samo ai mai se la o le tatou nga e la o le ua o ka ko faki ngoa ngi ko kongo ngi ko mo o lo ko afio ma o pa o lo fa manga ku mai pe yo ya ka ko au langi de lo tatou nga au ngi de lo o lo ngi o ka ko kiu ke le tatou matua o mau o ko so fu ma so ma o ko ma ka mo fai la pasi e ko la lo ya ka ko fa o le ala fina ngalo le ku lo ko so fu ma so ma ko I ola ka ko wa ku nge ya ma ko pula ya le o pasi ya ku ka ko fa si mo manga yo ko wa lo mo fa pe o le ne fai e Israel lu o le tu ele lo ale la ko nga ave ko ila e o pa kasi ale ngana ai Israel ma le la to nga lu le fa Amen. Kau saminga I paseka ma kau saminga nga Israel na fai Israel me le ma o ya I la tu ke me nga le o ye ko le pasta ka fie ko ka wa ye ko ka ma ki a o pasta ora so ka ko ngasi o yo la so fu e ko ma ko I mala o pa nga ke o fa ko ke o ko me ko ngale fa le ti suela se suela ko ofo o fa ko a fa mai suela ko pe sa bola o ngale aso ke lo la fa fa ye lo la me al fa fa ma wa ta fa ya o fa ku lo I se o fi ya fa la me al fa de se fa Amen. ya fa algo lo la pe fa a o ko fa pe ko lu e mika ya ye ko I so ya un malo fa ka velo fa ku lo algo e ko se ku pe su ye pe a ka ma ki ya o fa la me al fa o la fa su ila ko pe ya mo o so ya le tatu e fa mana tu ina le pe nga fi alo ka o ka I lo ho ila nga ngau I ka ma ki manga o le o fu na ko pe sa mo ku le kasi me va pe na
Amen. Te o mangaianga o le vaenga le o ta matai pas. Te o le o tana no atua ui va pe ia o te loa ia ke le kuse me o si le fia atu le sunga. Pasta ia ta voisa paso ni tai o le vaenga le o ta matai. Vi ia le tua. Amen. Vi ia le li. Ole whaftai tatu ainga, whaftai foi si o tatu watu nu pele o Samoa. Ono le matango fia o le meleu ma a mata tue ni vai ngole asu. Ina ia leanga ka ua le tamaya le atinu, ina ia awangi i le iloa. Ai sea, leanga o le mea lofa nga au mai e le atua. Ia, pe ia upua tue ina, awangi i vale tu lima la mana. O le mea nga mai e le atua, e ke kausi ai, e ke wha pele, vai foi le tā ua na ngana, e pei foi lao le ka e ka ua le wha ese ina e le atua o ngana, o atu nu uma la lola, le tu tono tu spai, o le mata i sau le o le atua, o le sili ese le o le atua, o mea e whaia e le atua, e le mwhenga whaiska ngaka. Amen. Wa nga kasi ngel nga nga, ia pe ia nga isa mo. Control mai. Kasi ale, ai ole manga ia la ole mea lea. Inga ia e loa pui la ngana. Amen. Pe yung kako whaasoa. Leanga ole nganga le i loa i hoi. O lau ngana le e whaafea oa oi mea umalawa i kia ngai ai. Vai foi lá ele ngana foi lea tala ina le ngafa le fa o tanga. Amen. Le ngana sa mo. Le ka ko ke mika kai pe o le manu lo tio ni tau sanga mita i la ngana. Ma wa ai lo fa sino manga. Ia le pe ang ka fa so fo ile so ma. Ya. Ile anu fali, ele o le fali o le anu fali. Pe foi lá le ka ko ba ia foi le fa so ma le sunga ya tu ko. Ile ano fale o lo fasino manga. O a me ko kongo le ano fale o lo fasino manga. Mea lava ya e a inga i lau ngana. So se upo e ke kaukala ai e ola ele ka ngaka. So se upo e ke nganganga ai e malosi ele ka ngaka. So se upo e ke kaukala ai e loa ai oi, e loa ai lau tūlanga. E loa ai lau si o manga. O le ka uala le ole kako nganga le kau fai le kako pokala me foi le inga ia mafai o nga kausi pe al kamali anga le tato ngana kako pui ai e mika i la nganga o ka ilo ia pe ia ka fa so le ki so pe ka ke fia ka ke fa sa mo ai se la nga ole nganga no ka ola mai ia ma ia foi silia le tako ai ngale mai lunga ko le ala fa pala ndia lupu le talo fa wa le foi e mai mo mai alo mo fana la ngale lupu le fa ma fa ka kala me ni vai ngole talo ya mai ke le fa pala ndia greetings hello ya nei ke wo ese si o piko ai le a mai le ia wingo le upu se i kau kala le ai o tulanga na ole mangai ai ole ngana le tatu te mita le ngana foi le ka ku ki fa nga e kala le ngafa le o fa ka e fa na wo tangata mo le malo le tu ka ku ke mangu malo inga ile le lalo lang ile tala le o le malo le tua. Ai whaftai lau sunga le tinu mo le tūlanga leo nga e saunoia. Inga ia makua i topua ngama o i lau ngana. O le si lea meo kako wawa i hoi so. O si la ka pe whako au mai anga fia karangoa ko e pe o le ilo whasa mua. Kusanga sau mai sa mua o chana o mai ni wo chowe o ta wo sa mo mele ai o mai ni wa o
Mary. Mo Michelle la. O le tā ua ngā tatou ngana, sa mole atu nu pele. Aua nei wale tu lima lau ngana. Ia e mita i lau ngana, ia e mawaa i lau whaasino manga aisea. Le anga e ke malu ai. O le tatou tamali anga lea e whawheao i tatou ngana. E ia e lua anga i mauia mai tuspa ia se i kamwhaifo i lele whalakalaka koe i tatou a inga le. Ai ka ko kere o tatou tau. Mai le te no me tosu mai lono fai koe iwa. A wao le tofi o Yehova o lona nuku lea. O Iakopo o lona tofi lea ua fua ina. Na ia maua o ia i le wau o le mea e le aina e ui o ai manufe ai ma ua ngao. Na ia si o ia te ia, ma o atu ia te ia. Na ia leo ia te ia e pei o lona tama i mata. Ma le fata o te su tolu fai koe losu ma lua fa pe lona fai tauina. O le tangata le lei, na te tō fia na mea i lana whanau, ma whanau a lana whanau. Lea la. O le ale mea le e kaumwhai ka kuma koe pasi i whanau. O le mea alofa lea. O le ngangana, o le mea alofa nga au mai e lea tua. Ka kuke kaufi mau. Ka kuke kausi ai. Maanga whaasāpua. Matu, maanga whaasāpua. Tato nganu. Iyo. Peila o le tūlanga lea o le anu whale o lo whasino manga. E foi la ia vai ngol tatou ngana a le fa nga e tatou le va felo intangata. O ngai loa i le loloto mal papa o tūlanga le ke ia i ka nganga. Ia por tūlanga fo i tūlou i le tūlanga o le meango ka kupu mai ai. Ia por le tūlanga i le lava o tūlanga i le AOAOGA. Ia e se le tau, o le mako i ka ua o le anu whale o lo whasino manga. Wa ula kunge o ke mga o e whaonga lo sa se tu lo wa e ula wha. Mo sa o pe whengo whaonga lo. Ala me i ko kongo le anu whale o lo kako whasino manga, o le ngangana. Anu kua Whamole mole lau. Ia. Fionga le ki. Whamole mole. Te kai pei ar pese o ia kako e mamunu a mea umar whamole mole. Ma le whaatai. Whawhetai, wai e kele i o me i ko kongo le ango whale o kako whasino manga. E i lalo o tatou ngangana. E a kako i loa. Whaonga. Ku mau ai. Ai sili o ngau. Kai peila mea le o sosonga ko i le tini. O le nganganga foi lea. Le kako pika la le ngafo whaotanga. Amen. E le mawhainga whaola inga le si sāmo. Ai o ka laku o ka nganganga esi aku i lau sunga le tino. Lape kala o i sau noa le mele. Le takitara noa i. Kusa o le ki a koa o le mele. O le AOAOGA. Aua le itu ua le AOAOGA. O atu i o tau walo ma kako whako. E peifo ala le upo tusi. Ia. Pea rupo katau. Ia o le tama. E tusa mo na ala. Au na makua le ko ke aise. O ala mea kau ke o i o tau walo ma kako whako. Amin. Kau ke o aila me i e pe o tau. O le anu whale o me i e i tonu o le maota po le laua o le ainga. Amen. Amele kui. E o mai e i le anganu. Amen. E o mai e i le Tu moreanga i tau. whaaloalo. O ke mga kuwari si pumaga i ale kukongui. O le upule o le me ko le le tu rou. Ke lo ke le ko whaalongo kai mini e kama. Mafua mai la mafua mga kako. Kau ki kilo e ngako. Le me ko le sa vari ko ka mai ki ka kala fai ko fa pe ra ka ngo mani. Ka ngaka fu ko mo fa. Ia wa ai mo whalongo nisi makua. I nisi fo yalo ma. Asa wale ku kami kikinga ke le lo le upula. Ai lau whalongo ku le ka mapo kinga tu loa. Fa penga ala sa wale ku longa kali ko longa finge alu ku pe o. Le fesili la
o le ufai e ia ala ala menga le o ai ka mai wa ele no ka mai o me le ka ua ke le me le o le ka o le o o ko wa mama ko fa nga ai sa wani lu mo ka ka fa pe ai sa o ma ko i fa le kuroa an vero ye idea eu mai ka mai ki o wa pe ka mai ki o wa pe ole esa le fa nga excuse al me lo fa nga ia por le ai le ala mafu mana le mafu mana ya ka ko mafu ole fa yo ka ko ki la le ka wa o alo fa ia ola e lo fa lo io e mai ya ko ngai lo ko le tanga le ko sa wo ko le i kwa le ai ole o ko inga ko lo mafu le u le ka mo amen ia le mele e masa sau mai masa sau ko le ku ko masa sau ko masa sau do ia ia ale ole mo vinga e siningi ai ka to vinga e blenka ko me ko nga english ma ko ai me papenga o sabari mer ko ki la kulia e america tu lo wa ala la kulonga ka di bolonga finge e ua pe au le kana no ma se tanga pe ola le ko e paso so aku pasta po i tu danga le ka kala mo ai e mo ko ke le ar ka ko ngalu nga fai ka ke le fai ro le tanto ngalu nga le o le awa o yo to wala mo ka ku fa ngau o tato ngana ni o ka ko o ku fa lo amen e be vila u pu ya ai te si la le o le pu le fa fe no ia le ngana samo o masangi ka ko ia no fi ba la ku a se pa la ni ke fa ro ngo ku ngo ta lo fa ba peso wale leile palangi o mai roka une o inga o e o ko ngol sa mo le lo ko dia o le fa mai kia e fa lo mo kula fa ka lo fo musika na ka ile sang nganga le palangi pa e o le wa o ka fa lo mo ye sa palangi ni ka mai ta lo fa o ai lo ingo al mele o ya ka ko sa bo wa ni sio ni al me ale o le ngana le ka fa o nga ko ka ko o mauta malawa wale tu lo ho le pasa o le pe ko ringa mai le o ka ko fa ina lo tu lo sa mo mala fa o le la ka ko fa ina lo ta to ngana se lo ngi fi ar ke le o ka ko pa le fi pe ni ile ta to ngana le e kau ke le ave sis e kau ke awa o ayo po war mo ka ko fa la e la ko kai haleluya le ku puange ya o ma ko ngi ya ma ku langa ya o la mai la ko ala lo ke u ma o ngu wa ri ta to ngana e mo ta to wanganu e wa o fa kasi wa ri ga pe so la e se ya ngana ki e le mu le orang ngana ngati fa le o akua ia era mu ne le fa le o era ngana ia le mu ele lo ka ka po la le wing on me ko le lo mo mai o ki awa ai mai o ko so ko konga la o sa apa ma fa le o ta to ngana yo se ora le ko lo ko pasta mai ke le me le tu o ye ni vai nga muli le ka kele i matata ko kala ono le pesse le ta ua te lo ta tu ngana le la le maule sa o fitu o le tala tu spoia o le tangata le le vai e ta ua i ta to o le tangata le le ma le tangata mi o to le tangata na te to fia le mea lea i le whanau ala na whanau makala a le whaia lo tiu te mo lo ta whaio e longo wingo le alka o konga o wika ia kaliange o kaliange o e sa mor ngā mea lango le mea le sa tono tuspa ia mai o le tangata le lei o le tangata mi o tonu
na te tō fia na mea I le whanau alanga whanau. Le mea rufo lea, o le ngangana. Pai vai foi lai e o aku le leo le whaolakanga I le sisa moa ongole ngangana. E o atu le afionga le atua, ma le fina ngalo le atua I le loko le skanga ka le manga mia le fina ngalo le atua. I le ngangana. Ia le ni. Ia e kele mangoa ngoa, tu manga, o mea o le anu fale o le tatu fasina manga. Ka kuke ka penga I kausi leo pui pui ai inga ia awane I wale tu lima tatu ngana mita I lau ngana ma wa ai lo fasina manga. Kofu waka ko mal fasina manga. Amen. Le ise sa moe le iso na fasina manga. Ia le ni. Ai a mata mefia I le lo tau tau. Ele mawhainga o lolo fasina manga pe ofisili aku ai ke le mawhainga I kaukala mai nganga sa moa. Ia e peo tūlanga lea, ese le mānai o le fisosani mai o le tua. O le tangata le lei, ma le ami o tonu, na te tō fia na mea I le whanau, a lana whanau. Praise the Lord. A few generation no woi. A makaku yagako. Kasi, lua, o kono generation. Nga ka mainga. Ia. Kusa ngai mini ko lili yakaita. Ia. Tangata leipo li tangata metonu skarwa ka. Ia. Lawa o kofi aku ia I langa fanga. Ma ngau ala fanga. Sorry. Wo. Kai pe or venga re ka o momori tu ko le ka maso apa. Amen. Ia fa wow pe. Awongi leilo. Awongi leilo po precio. Amen. Ia le tua. Ese me tau kia le mea. O le ese nganga e whaonga le atu. Ai le ska mai aku pa. O le makua ke le o le. O le makua ke le o le. Me ia le li. Sa mo le atu peli. O le tutula auna le. Sosani foi mo nei vai aso fa na tu ino tatu ngana sa mo. Nei awane I le loa lau mangana. Na ia e taofi mau I lau mangana. Ia ma ia foi upol pese ale stasi foi o tama whanau si o tātou atu nu. Sunga ia vani atu loa. Po whea lava ka kuke oi ai. Awange I ngalo ia te oi. Lou whaasina manga. Awane I ngalo ia te oi. Mita I lau mangana. So se sa moa lava ia. E susupe e whaamalama ma foi kilo I le whaasina manga. Kai pei o le kangia whawhinge hoi o sau kai lungo au vai o pāpelongia Jerusalem mai a whai e ngalo oe ia e lau whaiwa a whai o ke le manga kua oe ia mau I lau lima tau matau ese le manga ia o le haka foi lea mo kako ka mika I kako manga Amen. Ma waa I lau whaasino manga o tato manga lau tina o ni tau sanga Kali kongu e o mangei kele foi ngisi whaafiafianga o tapenanga o mea umalawa ele ngata I tonu a onga o tonu o whalewhainga luenga a walfa amina tuina o tatou mana ia lenka ua kapokalame ang mafia le tino Amen. le asia vangoa I ke maua o moli ai ngāri whaolatanga e a wala I launga ngana moli maua I ngāri whaolatanga le tua whao ngā I launga ngana mai kele asa mua ele I talia ina fina ngalo le tu I ele tu ai o nei taimi ia sa no ia le tu ia kasi si mele te fia o le paso so atu ai ka kere yo ese mai amen o le whaaunga ina sa o leo tato ngana I le awala ko le e loa I tangata o le whaanga sa o le ngana ave I sa o I le lei ai aua nei whaanga ina le tato ngana I ki upu maka o I wai pe e lua I ku pe mea pasta o le upu I whaso so aku whai o isa uopo I amen o wha le I le ngana tato ngana I upu e kakau I upu
lelei e o ye ka lofa to fa so fua o pu pa pe nga o ke o i o pu mata ma o te to e wa e ka vai ka ta ta ko fai me pa pe nga ko fa fa nga ia ka ke ia ka fa no ko pala wale mai se ka nga kari ta to nga si vai ma fu me la ja ma fu me ya ka ko Hallelujah. Ole ka ko mele pai. Ole ka pe o ka ka i ku mata ngama u ku leanga. Pe ku sa ole winga nga pasta ko le ko fia la ku le kiki ai. Ia o ko le ia sa wo ko ai la i ku le ma u ku mata mo fio tato ngana. Langa lua i sai ole koi. Ole ku le ma le ku leanga. Hallelujah. Kusa pe ole winga nga pasta le ko e au so ko be. Ia o pule nei. Ia mo pu valea. Te am ko fa mala le ia me le ko fa ia ko. So e ka kaula. Ia fa ki ke ka ko. Amen. Ia ka ko kala i le ngana le ma upu afa lo ko ka i e palawari so ko fa samo. Ia mina nga ke ko ai mau ki ia para ko pola wale fa sa mo mai lo ka ni ma fu mai la ia le mina ka ko ma o le fai le o tato tuki so o se AOAOGA mo ka ko ia tato le poko e fai au an fai o le me e peke ika e para wale Pai sia mea e para wale lai ngalo e ke oi. Ala e ka hau fia ka mai. Praise the Lord. Ale ro nga e ke ia wa fa ro kunga wo. O para wale e ka mai ki dis ka mai ki. Amen. Ma fu mai le ja. Ma fu mai ala o ka ko ma tu se kulo. O le fai o ka ko kiuki. Ia o le tanto ngana yo ko walu ma ka ko fa. Ia fa penga fo ia e alu le aonga ia e alu nga luenga ia o le e upuia o talo fa to fa so fu fa tai a le o ai upu ie nga o e sino fia sa mo punga ma ele to e fa ia to se tala al por kala le nga ka ko mala ma mo mai bien e luai ku o le ba so ia ka ko MATAALA ina ia fai le tato ngana ia ka ko fa'alo i tato ngana fai loa le winga le ho le ma le mata mo fio tato langa ai me ko fa'alo ko Hallelujah. ai ka ko o alo i tangata ia upu maka ngao tato ngana ia ele o ve ila mata to nganu wa ese la le mu wa ave ku wa ngamu ro e ki apolo wa nga upureanga olela e o sistema pio se le ko e fa ku pasta ile tule wala nga ile ku uleanga o le vanga le Amen. ai ya o ina ita to ai fa ita to Hallelujah. Praise the o Lord. fali i mata mo fie ma ala ye ko falo ala fi ko le puma ye tato ngana ia maka mo fie ia amalo malo mai ko la pa langi ma isi tangata isi fie to kala ke fie falo mo spa langi mo le o isi ku sa ai ki wala ko para wale mai ya fa pe ayo se pulele ai le lo ma ko i upu ai ka ki e para ki galo O se le lo pa lagi mo ko ka fia ka ngolim ba ko. Ko sa le lo para ni upu la fui vai e upu la ia foi sta lo te ko so akule lo ai ngale Pa tai lo so ngala tinu ia ta tono le so soni na ta to nanga fo i le fa na tu no ta to ngana sa mo
ia ai ole a tatu pesele mai ia vani atolo po fea lava ka ku ke oi au ane ngalo ia te oi mita i lau mangana ma wa ai lo fasina mama mai pesele ia ona fa wina le tatu mta upu nei vai moles Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pi o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lo whala Pe malulu te mo e mawhanawhana Pe o fea o le nei lalolangi Matalofa atu ia Makerita Kasio ia Emily Loilo ia tina ia Julieta mai Seattle ia me se foi le sunga ia vailele tauloa tai uso mafuta mai sunga ia Abrahamo aftai alofa atu fatu ia taele ia sunga ia Yoelu sunga le wao ia Yoelu Maninoa ia me se foi sunga ia Tupola alo mafuta mai Kuspe ia manisio I lātou o loo walilo atu ai nei aso ia le atua Ia e pei o le taloa Pe lele I fea ai ma'au lava I le vai Samoa Tautele ole tomai na tu umutumai ole bonga yolo uatamai o te whaafetai o au tumanai auanga whaalo so o se tangata lea leo lo umita penina oe le Pasifika lo Avai ia tumau Lawanga nuu ia uumau Ia whaavavau Samoa Maopopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Haleluia fatalofa atu le sunga le whawhiangainga ia talaitonga paila fatalofa atu pasta tai mafuta mani vai ngalaso mai se foi manu au elua tai mafuta mai JT talosanga ia lava le atua ni vai ngalaso Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'aulava I le vai Haleluia Patunga mai le sunga ia vania toloa ia
lele le toloa e ma au lava i vai pe i upo lea whatunga ia mo le toile nganga whaftai tele lava le tatou ainga ia nei taimi ia o le tatou wanga ilo le upo le tua whaftai tele lava tamā matou tāpena le li matou sauni e whasoa le li ta upu e whisosoani mai ai nei vaenga le aso vaenga lona tolu le li MATAALA ia o SÄSÄ nei mawhai le li o na matou whiwhasoa i mo matou whituwha i le tua ila io matou malama i lo fina ngalo mo i matou tamā mau matou talitonu o matou iai aso whainga tā whesosoni mai le tua ia mataina se i o lona whaiwina tu ma watu ia te oe le vi inga le tua e masi whainisio i lātou te maua mai i se taimi o muli mai ia iai le tua le ane le lei o lau fio whamanuia le alu ai o lau tala le lei so staffa e fia o le nei lalulangi i so o se au nanga i lau au whainga luenga ngā lulue ona o Yesu amene amene ia nei taimi ia o le atu ina atu loe le sunga to ina ia le atinu ia wale whawawina o le tatou polkalame nei vaenga o le asu ia ia le tua taimo le noa pasta ia Samoa o le vaenga tolu le o le mataupu le mate pasoa atu ai ma talanoa atu ai fo ia nawe sila le iei le ulutala nawe lunga tatou screen o le MATAALA le ia o SÄSÄ ia maisa nei ia ma tukulanga ma le teimi le o tatou iai ia nala e te maua le IUTA na e momoa masalo le lope to e paule o le pati le to toe o le pa o le fiafi pe a pape e kaso atu lava ma fai uai ona e na o le 25 verses o le tusi le IUTA ia le umana ma faso atu umama famtartala atu foi e IUTA lea amen ia o IUTA lea o le half brother o Yesu e se mai a IUTA voi lea ma ka Yesu se IUTA ia o lea lana ngata mai le ma fasoa na fi voi le manatua le ma mata mai ia tangata voi e le ka u le apostole ko kusi le nga maka mai a Israel o ma Israel o so le apostole le rang ia angelu o i le Lucifero markasi vai ko o angelu ia nga au pasese Lucifero haleluya na ta weli ta o fa ia inga praise the Lord la fo mai lori la ai ke uma ko yo so mai kusi la apostolo i o ka un mai ia so tomo ma ko moro amen vai ia o na akikilo nga ka uma ngai ia fa salanga na o i ka pe tanga tai no mai ta lu le ma se singa lu promise land amen ya fe me lo o ia ngelu ia ngala fo mai lo ia le mai le lo kai la lo ele tu e la lo me pomisa si o le aso tele o le tu o le aso promise no ka vai fo le ia so to mama como ia ma mu ma le afi ya paso solo mai le kuskusinga la apostolo le la mention mai ia kaino o kaino para amo ia makolo amen ia ora bori e to ia le umon ma famtala tu ale ala uma fa solo mai lo lo ma te fie fai tau atu ala le foi le spufa anga i lalo foi puskufi ina mata tu lo le ma fa solo le fi apas ta mata foi pu spufa ia ai si uma to amen foi le kiki fa galanga i mo fu shu to lo le lua amen foi pula spufa lalo spulu ono su faso lima su ono fanga taidea amen ia ta feta ia na valo ia foi la to e noka o le to fitu le talu mai ia tamu ua fa peani fa auta e fio mai le li ma ona au ia e mano e fa masino ai tangata uma ma fa sala ina e wa mio fa le matau uma lavo ia ila to ona wala to nga luenga fa le matau uma
ua latou faia ma le fa'alē mata'u ona o a latou upu fa'atautala fo'i na fai ia te ia e tagata agasala ua fa'alē mata'u o e muimui latou ma fa'ameo o lo'o savavali i latou e tusa ma o latou tu'inanau ma ua tautala mai o latou mutu i upu fa'asausili o lo'o fa'anene'e atu fo'i i latou ia li'i e maua ai ni mea lea laua avavai e faipula e sefulutolu o lea ua ngofo ia le foi le apostolo ma fa'akusa la tagata ia famai o ao e le o i se vai me singa vaenga le i o feku fe o isolo ka singa kele i o mea i o fa'atusa ia le apostolo ia to inga tangata la ia ko ile makalangoa koe tangata ia o SÄSÄ po o pepelo lea latou te fa'asesē ina tagata ia latou wa'awaʻoga SÄSÄ pe o le autū hoi lea o le ulutala o le ta'upu le mati fa'asoa atu ai oga ua makua'ikele o tagata iai vaikaimi o latou faia o a'oga SÄSÄ fa'asesē le au filifilia a le atua so a fa'apea la oe o se tagata pa'ia ua kasi lea kako fa'alupenga o le au pa'ia o le au fa'atuatua o le ekalesia o le mea lea lē ka mafai mai ai tagata ia inga ia fa'asesē le ekalesia a keriso i lea o a'oga ma lea o a'oga ma lea o a'oga ma lea o a'oga so e te taula o na tātou MATAALA iai. Ai foi la iai i foi upu le sefulutolu. O le mai o pe au sou o le sami ua fa'apuna ia i mea e masiasia i latou o fetū feoa'i ua tu'u mo i latou le pogisā o le poliuli e fa'avavau ua vaila i toiga tagata ai famai ea o feku feoa'i solo o feku o le tautala i koe gagaka lea pei o le feku hoi lelea e lifo ai o koe ga feoa'i solo o le fa'akakau i tagata a ke ua o'o mai loa i lalo le fa'ipule sefulu ma le fa o lea lau oso mai loa ia le tusitala lea lau ua mention mai loa le igoa o le tagata le igoa ia e goka pe o le mea gae maofo ai lo'u loto foi lele i kusikusiga le apostolo i koe gakagaka ia o lea le mea e noka le gafai gavalo ia e noka le afio mai o Iesu i e iai la matagata o kusikusiga ia o lē min lalo i aso e gata ai le kupulaga koguagi ua kako iai le ke mau e lalo i le foi upu le sefulu valu o aso gei le ua kako iai o aso ia le ka fa'akalikali iai i le afio mai o ai o Iesu Aleluia. A ka kilo i le gafa mai a kamu ia e noka o le fiku ga o au gakama tago e faikau ia le keneselima o le ama le faikau aku a le laka'ua kuga o le pusi ai kilikilo le fioga ia le atua e le ka'ua mai se upu fa'apea o le auga tupulaga ae kago e faikau ga o kamā Ameni. whanau e a kamu ia setu o sekunga renga oso mele ngafa o sekunga nga suia ia i lunga oso apet sau ai ele nga ia seku fa solo mai ele la kanga feka o kanga ka ia spuru whanau e loa ia setu whanau setu ia e nosa whanau e nosa kainano whanau e kainano ma laelu whanau e ma laelu ia reto whanau e a reto e noka ua fiku e ngau kama a le mention mai e uka i Ieleli. Ki kilo la i whangau loa e noka i raka mo ia Metusela
whanau e metseler ka ke ngoi ala meko. Whangau lo e la meko ka ke ngoi a moa. Umalo mareo ngā kupulanga ngā. Mafua mai sea. Mafua mai wapau sida sida aku le aku ua. Ua makua ia mio le anga le la rang. Pame usana mo le aku. Sana mo sea. Pame usana mo inga ua ia whaia le kangaka. O kangaka o mai le ngā kupulanga. Ai whafkaia e noka wa e noka ele ia lua. E noka me kusela la me kongoa. Se fulu loa ngā tupula. Leo ngā kupulanga umanga. Ka ele vai kafe le wori inga. Sao mai ngā ongoa. Ie maranga whangau tamai tutu. Se muhamo ia feta. Ia feta. Ia. Ma lako wawa. Ia marko inga malumuku. Ngarko avalua. Aka kilo la ke mire kusi kusi. Mal mere po so kusi kala mention mai ia enoka. Ole mako ima mau. Ole wa oso IUTA mention mai enoka ikua yo. Ale yo male lo. Au kangaka ia nganu ile lo. O kangaka uma pe o ko ngaka ia kusi mai ia. E kusi mai IUTA i. Kangaka whape. Ko e sabu lola i o le ngawharanga. Ke maua lai le ke nese sukasi. Sau lola i a semu whangau e semu a whasata. Whangau e a whasata re kaka i ngoi a se laa. Whangau e se laa re kaka i ngoi a e peru. Whangau e peru tangata i ngoi a peleko. Whangau e peleko tangata i ngoi a reu. Whangau e reu i a se ruka. Whanau e se ruka i re tangata i ngoi a nā kori. O whanau e nā kori tangata i ngoi a taura. O taura la ngā whangaua ngā ke ngoi a apere amu. O apere amu la lenga a maka mai fuanga le tua. Se furu koi la i a kamare i. Pai whaikau i e kene se sukas. E maile whainga le tua. Ngā kaka la lawa ole mātai o mua e waile le foi upu e foi le fitu ngā lai ka umai e lo ia mātai mua foi Pacifiku fa mai o kupulanga uma foi le mai a pero amo ia le kupu o kāwika e sifuru whahau ngā kupulanga ngā whako a mense meri mea ka o leo ngā kupulanga o kua I ka ia. Ele o whamere kuspa ia pape fia ngā tupulanga. O lai ka umai o au ngā kama. Aka kirikilo la i fo ile ia IUTA. I se marmanga ia. Ale mamao le wa ai yuko I kua. Ngai loa IUTA mere. Kia kaka le ngo ia enoka. Aile i o male lolo. Lewa o male lolo. Ia lewa koe kupunga mai si au ngā kupulanga ia koe lele ia apra amo malangwhanga. Lea la e oso mai tangata i ngoi a semu. Ele oso mai a hamo wawere ngori seri. Wako koro. O semu la le ngawharia. Le nga sau wasa kau mai tato ali i o Yesu Keriso. Lea ngā kupulanga ngā le sa i uka le kusia. Kako wawa aila ia. Whai mai, o apera amo le kupo ka vika, sifuru whao ngā tupulanga. Mai a ka vika I ka whianga I papero ngia, sifuru whao ngā tupulanga. Ai ke maua kongo le mātai o pēsu, so e ana mā kai o. Whai mai lola ia, o le ka whianga I papero ngia, se ia o ia ke riso o Yesu. E sifuru whao I la ngā tupulanga. O le kaimi kongua ngā, lenga ye yuka lenga kusia. Le half brother Yesu. Amen. Kako ngofora ko kako mafofo le kaimi ko kako ye. Kako wa ai le kaimi nga ko ya fio ai Yesu le la. O le ala mele ka fakari. O le ala mele kupu I le bale. O le wo kako ye le ba, o le ka o le church age.
O le ane mea le loku ma le ekalesia le foi kemi. Kako uma ma oe ngai ke mai moa, mai ma ua ko le makafasoa. E kako assignment le fai? O le ane kako assignment. O le kako assignment na po le assignment e yuka. Ia kako ua, ia kako kuku whakas. Ea, e ke e akula ia o onga SÄSÄ le ua kako vai. Lea ua kukupu mai ai lumo kako ma. Lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea. Le ua maka masau kukongu a onga. Koe wa ai e le mkau ki o i kau ke ino ai. Le ua kako i le mea ka o le wha si unga oso e ngata. Nea la ua la paka ia mai kako e yuka. I ko inga ka ngaka la ia. Kako wa ai le keimingi ua kako i. O le ua ma afa peo leo fai mai o taimi o Yesu malonga uso le o IUTA le kusia kusi le. Ia la ua uma. Le ala sau mar keimingi ua kako ia. O le ala kako me fai. O le siri nga. Ale kari. O le kaimi kau ke kufa kasi ia. Auangi e koe fai aku. O au ke roku i fea. O au ke roku i fea. O au ke roku i fea. Le ai. Langa ele koe fai ni me whapenga. O lea kau kea. O lea kau ke whakarikali lea fio mai o kako li. Saula ea. Saula e whakau ngu mea pe mele kana mo mai IUTA i fo ipu le la mao ia. O a le mea ngā le walo ia i IUTA i. Le fio mai o ai. Le fio mai o le li ma le au pa ia. O ai le au pa ia. O langa e ka le sia. O le au pene. O le au keusiano, o le au whakua kua. O le tino o kewiso. Langa e se teimi e awi kako. E o kako li sikianga. Le karango mai le mua ke salongi alo fo i koe wha. Alo maka au koe wha. Wa i koe sipuru kolu anga i lalo fo i koe sipuru waka. Le wha mai e ia Paulo ia te salongi. Wha mai e lia fo i le pō. E wha fua se i fo. O ngā fio mai o ia ma le alanga ma le leo ma le pū o le atua. E mua fo i o ngā koe kuku mai e o e ua oki. Oki o ia Yesu Keriso o le fesiri. O ai ngā ke iai. A whai o e ia Yesu a whai wala au le kua e loko soifua mara mako ola ka ko o le kunga mau. Ka koe kukula le koe kule. Le kau kala i paulo ia te saloki. Ai a whai e kau ke whioki kau ke leo ia Yesu. Kau ke le maua le koe kule kau kala i paulo ia te saloki. O le kai mi kongu waranga. E a fio mai Yesu le walo ia i e longa half brother leo. O IUTA. Sau lola si whai kau akura. E ko whalongo la ia i le melela ma kau whai tau atua. Ko i lea i ma whai tau atua le mere kuri. Le wha mere fo i pule spulfa. Mere la fio mai Yesu vai. I longa koe a fio wha arua mai lea. Le ku vai lunga le maungo siona. Ma koe lua maunga le ka umai. O le maungo sia, o Sinai. Ma le maungo siona. O le maunga la o Sinai. Nga amai e le kula fongo. O le asong ka ungu mai kula fongo. Koru wafe ka whio kine. Nye maunga o Sinai. O le maunga la o siona. Le la ku vai mai Yesu. Ia e maua e rola ni unga koe ngā kakai. So e ka kau o ngā kako whai keke koe ngā kakai. Le kaimingi o kako kou soifua ai mako wola hoi mako i ngā ruenga le tu. O le kaimingi kako kuwakas. Kau ke e a kula i ia o onga SÄSÄ ia. Leo langa lea e whai e kongo roku o onga SÄSÄ kako. O le fiua isi ka ngako o ona le tua e karamoa kui i mea laia o ako kukongo isi e kalesi. Ala ke e mai ho ianga.
Hallelujah. Praise Aku the Lord. ngai ke maka I lunga o Facebook, mai isi au o ngole tua ngai. E la ku pokala me mai o fi na o bol fatu tu. Ma ai ho I. Aki kilo la I. SÄSÄ a fa unanga o lea loku ma lea loku o le upu o le tu. Amen. Ta si ka ko foi ka mu mua ku la foi upu le. O le mea la le la fi o mai la Yesu e foi le ka kala ia. Ya. Ta foi tau le koe a maka mai school fa sa wi masul lima pasta wa mo. Na balo ia foi la to e noka. O le to fitu le talu mai ia atam. O fa pe mai. Fa auta e a fio mai le li maona au pa ia e mano mamano. Mela le fakari ia le. Ia le au bele. Wa le yo le so le. So ke mi ngi ko ngi. O ke mi ko ka pe ko pe ma. Amen. Are you ready? Amen. O sa Praise the Lord. le au bele a ke riso Yesu. O sa ke mi ngi ko ka sa ngi. Sa le foi sulu lima pa. E fa masino ai tangata uma ma fa sala ina ai e wa mio fa le mata uma lava. O ia ila to ona wala to nga wema fa le mata uma. Wala to faya male fa le mata. Ona wala to upu fa tau tala foi. Na faya te ia tangata masala ua fa le mata. O e mui la to ma fa meo. O lo sa vali la to e tusa ma o la to tuna nau. Ma ua tau tala mai o la to mutu I upu fa sau sili. O le fa ne le atu foi la to kia li e mau ai ni mea. Ko inga kanga kau kongu wara ia. Hallelujah. To ai nga kanga ka kongu wara ia. O le haka ko me fai. Kau ka keke ela ia ila wali. O le anga le fa makala kala mai I. O le wali ila ia le sau Yesu ea. E fa masino. Wala makanga foi upu. E fa masino ai ila to uma. O ila ko uma nga. Ko inga ka ngaka la ia le. Fa ale makaka fa ale makau. O ka ngaka fa kau kala. O ka ngaka mui. O ka ngaka ngasala. O ka ngaka fa ameo. O ka ngaka ko inga ngau. O ka ngaka fa sau sini. O ka ngaka pepelo. Pepelo I isi ka ngaka inga ia maua mai la ko mea. Amen. Ka ngaka kau fa walea. O ka ngaka kongu wala ia. E ala la fio mai lola Yesu e fa msinga. What about us? Kako makala. Kako makala ke e aku la wali ia. Amen. Awangi o kako fa la inga makako ngofo. O le ke le o kako assignment. Le manga o Yesu e fai. Le la lo ai I kana e uma. O le la o ko I manga so. Kilo la I fa mai e fa masingo ma fa salaina. Praise the Lord. Fa sala fia. Ia ngau si la fia. Ngau si la fia ne me o I ko ngai. Hallelujah. Pasta ngai ke mau ele matai o lufu lima pa mo le pasta. Yeah. Ya, pai pula e kokas. Yeah. Jo tasi tol fa. Yeah. Ya. Pe a saule atali o tangata I lona mamalu. Ma le au angelu pa ia uma whaatasi mai ia. Ona ti e aile o ia I lona nofo ali I mamalu. E wha poto ina fo'i I ona luma onu umalawa. Ona tu ese ina leo I la tau e ia. E pei o leo maa moe ona tu ese ina o maa moe ma oti. Ona tu waile e ia o maa moe lona I tu tau mtau. A oti lona I tu tau ang vali. Ona whai atu ai leo le tupu I ei lona I tu tau mtau. O maia, o tau o whaamanu I ina e lopta maa. Ia whai mo o tau tofi le maa logo saunia mo o tau. A o le I whaawaina le larolangi. Ori, aleluia. Ko whanau rai e. O le whamai ai uka I. E sau e a. Sau e whamasingo. Ma whaasala. Hallelujah. Ale lai mori mau mai. Whamai e fio mai ai. Ia Yesu male a. Male au angeru pa ia.
ia o le lavi sau lo vai le sau fa masingonga i le nga uma fa masingonga o fela nga la foi le wori e fa makala mai i IUTA amen le au ku nga ngau ma le au fa le maka ma le au fa meo o le fa o le ku le fa meo le fa ka mo study fa per kangio ka fo nga le complain so e complain ai me uma le fa sa mo mai nei to i le por fa meo amen ka ma voi le le fifi ai me uma ho le me le oi me le wo le fifi ia ingo ho le pasta complain pa pe voi le ai so nga eding so nga eding ale lo uma ki pi ka pisi mo kong ye ka mako ai ba kuwa ba ba ai so nga eding i pa pe nga ka po ye ingo ia o le ke le lo pa se si ku va sa mo e abi o le fa menga ko inga fa meu o ai fa ka fa pe tani o ka ko nga le complain ai me uma are me vai escapar pra pegar. Olha lá o filme, olha lá Jesus. Olha lá o fono para me xingo Jesus. E olha lá o mai loiro. Ku no oki le siku, ai ku ma moi le siku. Olha me na mo ye. Le fa mai pongi le fi. Ole au nganga mo kako le fa mangaku mai mo ako ne anga ole kalesia mo le kalesia fai poipo mai Yesu no ole vangi mo ngimo amen ia ngo kwa mai e lo ale fa mai mai au pa ia ia mo mai lo la ia fa masingo ai ke ngofo le fa masingo ia la ko ia ngale o si kianga mara ko ia even ama mai IUTA amen o ke kari komo e fio mai Yesu o ke enga i ka ia lo ko mesi pa ko kari komo anga ba ku fa pe mai ao Yesu amen ali mai me nga ku fa praise the Lord ai vai foi lai fa matala mo amen basta hallelujah ia la foki aqui hoje deu o fantala tua oi dei da pasta coi foi caucasi mai foi o fantasy mai le fa o ina ele matai o anga e rufu lima nanga lua ko inga kanga nga o kanga le ku kamakau mar kanga le ku kawang vali o le vai nga mo buanga foi kau mai o kanga ia o ngawa o fale manguia ia akaranga leo e ke aku tangata ia me va pe akaranga la ko mo mangu asi ka ko fa no na de sikul kanga pe o kanga ia ma le kuskusi me IUTA ka fa le maka ka ku inga ngau ka masala ka fa meu le ala ilalo le mawala ilalo I foi ko e fantasy me fa o basta vamos ele ko le si o pule o le fa meu ko kalso ai le ma se me foi ia no ko ringa akala mo mai ngai pe ia ko saulo skama ula sa ba ia ko fa nga sa mo fa ri fu a pero mai Ia le tua. Glory, hallelujah. Ke sa mo ka mai ulfa pe kala mo mai te meu. Ia. O so. Ia. Pe ma fuli mai maunga pe kala mo. Ai sa mo fa di fu sa mo le ulfa pe. Ia ka mata ie loku pe o ia mo fa ko fa. Silsila i vos fa ka inga le mo ko. Apa pe na foi hoi e tamotanga le ai inga ko mo fa di fu. Ia lo ma ko. Ale mo sa mo ye ko mo lo. O inga mo ka ko. Bahaya ho me ka. Ia le tua fa mai le fa po fasu matasi le si lava e ngale la ka me ia. Ia le si ko inga ka. Ona fa atu le o ia ye o I lona I tu tau ngavali.
o outou o whaafanoinga. O ese atu ia te au I le afi e whaavau, o saunia mo ti a polo mana a ngelu. A wana ofia ai, ai au te lek avane ni mea o te ai ai, na ofia inu, ai tau te lek avane ni vai o te inu ai. Sa whai au matangata ese, ai lek talia o e outou, na o le lawa lava, ai tau te lek I wha ofuina, na o mai, na au le fale pui pui foi, ai tau te lek I asi, ya. Ia, wai nei. O whēla me le ua o ira uka mui mui e mare au kunga ngau I le aso le kuse yuka I. Amen. Whēla ua o ira ua li le au wha meo le au kunga ngau le au wha le makau. Amen. Le kuskusi mai e IUTA I fo I pule suli. Alanga le mua mai nunga wha mai a fio mai le li Mare upa ia. Sau no le ka mai sau e fa masimo fa sala. Ia. O vera ngau fa sala ida bolima. Papa kiu no. Le fe mai le so ma fe ngai ngai a elia. Talo fa pasta fa tai ma huta mai o oki la e nga mo papa kiu. Al me le ima mo le ma se ma mo lu. Ai. Para pasta, viene tua. Ia sa o le pasta. Sa o le sa mo Ni le mea. O inga sa alo kala ko inga woi le ka ngaka I wha akusel ko inga mele. E au ngai la longia le au ngai lunga. E au ngai le roku ai le au ngai le ola wha. Ia ngala. E mafua mai la isia. Le ka mai. Ia. O lea. Ma lo si kau mui. Wha meu. Wha le makau. Oi le kaukala mai ai wha mau lunga. Le mamale lotu. Ia mar ko inga mele fo le ka wha se. Ia. Ka wha lea. Ia, ngofo ma wha vi ka ho le. E ka pe kele ku pe nga ka. Ia. O se maro rada se. Ma ai o le ma ai o le ama. Me ka ka wha vi ia. Ma ai so le ka alo ka iso. E se ma ai o ka io ka alo ka. E ala ko inga mea foi le tino SÄSÄ foi le ka ai akula e ka whakaika inga ai akula e kalkala mo me ma au nga le tua ai o mai ia sau pingi mai le au nga le tua ala ka ko inga ka on me ka o fa mo no por me pelo voy amen por ka falaka vi ele vi ele tu ya dela o ka paso solo velalo apa amen o le foi upula es full fiku nga I lalo I foi pu e lusful lela ka fi foi ka apa ya o to le au pele Io tau mana tua upu na whai mai ai na mua e le au apostolo lo tatoli io Yesu Keriso. Na rato whai atu ia te utou. E iai o na aso e ngatai o tangata tawemu. O e savavani e tusa maola tau lava tu ina nau ma le wha le matau. O tangata lava ia o la tau wawai ese ma mio wha tino. Ua le iai le anganga. Ia, ole whaipunga e sulfiku suiva. Ia, ile suiva. Ia, sulfiku suiva. Amen. Aka kilo la I le whaipu lea pasta. Ai vai le upu lea o le peo ngofa ia koe kasi lea kako whaaru penga. Le au pe le. Ia. O ai le whaia. O le whaia kako. Le whiwhiria. Le wana wina. Ia. Le upa ia Keriso. E manga I o le upu. The saints, Io. O le au pele. Aki kilo vai le lalo foi pu e luz fulu pas. Ngai ko eu so me hole punga. Pa mai a. O tou le au pele so nga maka mai al ku sa apostolo ka mo le upu le Io, ngara ka mai. Le lo pu ka fa di mai le upu le ko mo. Amen. O va ai la I le ta ke le o kako. Hallelujah. Ka ko ia le fa manga ku mai ia ka ngaka ia ma me ia. Ina ia
ina ia kako kuwa kasi ke e kula le ori te au whaia o ngā pepelo ia malako o ngā SÄSÄ. So e kaunga kako makahala ia o ngā whapea, ia kako ku mau ar mewa o ina i tātou. Tātou tu mau le tātou whaatua tuanga. O le ale mea ua o koi o e reu o ngā reu. Ku mau e. Ka ofi mau lo kako whakokua. Au ar wha mamurua. Nge ke o wha SÄSÄ inga i kako ia o ngā SÄSÄ ia reu ori ia. Ia o ngā kako le mauarola ia o le mangu ia le ka mai mātai o le rufu lima ko i koru ka siku koru wha. Ka mai ea, o le mālo ngā whaawai inga ngā mua whai mālo le whai alala. O e wha ai fuwanga le tu. Kusa ai le whai le raula. Au mea sai le mawhau whau o le tu. Alleluia. Whai mua rola i o le mālo le mo oi. Ma au mai kako. Pe a kako SÄSÄ. Whai mo kako. Ai a kako leo SÄSÄ. Ma kako ku mau le meua o inga i kako. O longa winga. E maki ngoa. E kongi rola kako i wha. Amini. A o lea ngā a toa lea o kusikusinga i a IUTA. Ia mo kako. Te kau kirikiro la langa leo wha mei ngā apoa i mai e au aposikolo. Tau sunga le tinu. E si le mea luke mga o e kake koe ngofo lai kiki ai. Ia. Nga lenga kawhai kawa. Ngor ke le i o le mea le kukongo le mea lea. Le i le whai pasuma le iwa. Mai o tangata lava ia ua lātou wawai esi. Ua mio whale tinu. Ia o kokongo la i le mea lea. Ma kwa ke lea o mea ia ia. Lea lea kala ngō mai koinga kangaka ia. Ia ka lea mio whale kingo longo o inga o le ku se uso inga. Ia o lea masala i le fia i le atua. So se koinga mea, so se kuso anga sala, kusa any type of scene, like kukongo le mea lea. Le whai mai, ua mio whaletino, tangata ia ua lato wawai ese, ua mio whaletino, ua le iai le anganga. Kua misi a komere nganga. Aru siri na pasta mai o mea ngau e koe mai. O whenmea le sa iei ka ngaka ia? Ia. O whenmea sa iei? Pa le wha mai o ila tau ua wawai ese. Ia. O le siri ngā o whenmea sa iei le wari ia. O le kari. Le sa i me le sa o la wha le nganga. Ia. Po kongu o le loku lea o inga ile o langa wha pa ia inga. Ia. So kaka pelo o ese mai i le mea ngai mo mua. Ngā kongu. Amen. Ngā kongu. Wala langa o ese. Onga o le manga o lai mea nga. O mea o lea. Pero kimo, kui ngā ngau. Kui ngā ngau. Ia. Ngā kongu a wae maua mai le. O le kui ngā ngau mo le whasia ma le a. Wha maua lunga. Ioi. O mea manga. Ia leli. Praise the Lord. Ia, sau noa lau sunga le. O mea pe o le mea ngā le o koe mga o kaki koe au mai. Ongo le ka mai mo a mio fale tino a le ala e ma ngai o le ku le kai kuso o le ngaka ho le ngai i le fale anga wo mo nga vais wo mo nga ese mai le mea nga ola mo a le ala o ko e ese mai i le mea le ia amen o le tu fale anga i se ka fa kai ka Korga karesa whapaiai ngā makaria Yesu. Sai ko kongo leo peti. Papa ai le ke leo le afianga sa mo pe o ke mi ka ku ke whaiai mea. Ma fasi se inga i ka ko ia o ma SÄSÄ. Ngo wingo la le ko e ka oi ka ko pele le tu. La le ko ka oi ka ko leo pai. Ngala ka loka ko la upai. Ya, saudara suara tu.
Le po se po ka o ya. Ele ilo ke o fa se o Le po ia ro. Inga e kau kala fe mai le ku foi le o le fia pa ia. Ah. Pe ya. Ia le li. Men. Mai ke le vai ngale o nga le fai mai le makanga fa mai a o tau le o ke ia o tau manatua. Vai o le fa mangaku. O le fa mangaku mai a ile o pele. Ia. Po le o pa ia le kare sia ke riso me le fa ko kua. Ia makako uma le o kako tali tonu ile tatu ali o Yesu Kristo. Le ala ua oso me lo i kuskusinga le apostol. Ia pe o la ua fa mangaku mai. Fa mangaku mai le o la apostol. Le ua ia fa mangaku mai le kare sia. Ia me ia nga o fa mai ia o tō manatua upu na whai mai ai ana mua ele au apostolo a lota tō ali o Yesu Keriso na la tō whai atu ia tō e iai o na aso ngatai i o kangakara ia ia ka wemu le lau mai ase ka ko kilo la i se apostolo hoi lele ka ola ia Pt3 o ia o le ua i whai au e kalesia o la psikologa na te maua la lua Pt3 lo mata opu e tolu pa lua Pt3 lo mata opu e tolu fai kau ai wale i lalo hoi lele fai opu e lua wa le au pele o te tusi atu ia te o toule nei tusi e lua o ia tusi o te wha mawhana toa ia te o tou loto wha maoni lo wha manatu atu ia o tou manatu ai upu na mua i whai mai ele au perfecta pa ia ma le polo inga mātou o apostolo le lii o le whaola lea ua mua o na iloa le nei mea e o mai i o na aso e ngata ai o e tau wemu la tau te sāwa wali e tusa ma o la tau lava to ina nau. E whaapea mai fo i la tau, o i whea o i aile upu na fola ina ai lona fio mai. A wā talu ona mo moe o le aunga tamā. Ua tutu mau pea o mea talu ona whaato a whaia. A wala tau te mana na o ia lilo le nei mea ia te ila tau, sa i aile langi talu ona mua. O le lalolangi fo'i nei le moana lea, ua whaatu mauina fo'i le moana. Ona o le awhionga le tua. O lea mea fo'i sa whaumatia ai le lalolangi tuai. Ina ua lo fia i le vai. A o le langi nei ma le lalolangi wa tuu. Ona o lea lava awhionga. Ia tau fia mo le afi i le aso i wha masino ai. Ma whano ai tangata wha le mata. Vai le maa ai wa ko Pt3 le ua i whai au o le ua e karisia. Ngā lai ma ko i sau sa o ana Pt3 ngā e pei o upu i e whamai e IUTA i. Ma ko o Pt3 le aposkolo o le ua i whai au. Ngā lai e wharongo i e le kusinga le aposkolo ka. O leo u whai mai e IUTA i. O whamangaku aku mea nganga o au pe ele au aposkolo ai oso mai whamakalanga le aposkolo o kango ka o mai perfecta so o se akamanga ia ale anga mo perfecta la o aposkolo o leo whamai IUTA ia whamangaku aku mea nganga o au whanongo mai lai mea i e whai mai la perfecta o ia nga mua ia a ngago whamakala mai ele aposkolo au kango le aposkolo ka perfecta ma ngai a kele ia ai sa o le ngai mention mai la me ia so ngata aleluia le mo le ia na i le o kau le ia upu ia na whamakala le kusi e IUTA ia ma upu ngai mai ia la aposkolo ia mai ia whai koe walu pasta mai au ana i lilo ia te outou le au pele ngai mo mua mai atu punga ngā le whai koe
sau foi le au pele le nei me tasi e tusa i lumo le li le aso e tasi ma tausanga e afe o le afe foi o tausanga e tusa ma le aso e tasi e le fatoai mai le li le mea na fola ina mai fa pei o le manatu a ista ngata i le fatoai ai peitai ua ono sa'i mai lava o ia i tātou ona ua le fina ngalo ia whano se tasi a ia o malava i le salamou vai le o le ar mea le inga whakuai mai Yesu o le aka kwikiro i le whiupa ia le tua i malanga Yesu ngā e malanga Yesu ngā tirei amen o le tu o Yesu i lona whina ngaro ngā reinga tirei kai pe o le mea hori nga sau e whi au a Maria ta ia Yesu e rua anga tirei le alua Yesu ia o le si mea ngā tirei e le alua Yesu o le whiwhingi e runga le lenga ngai le ne yo le fa le nga wheloa i mai Yesu lunga le vai e ngā tirei ngā ngofo ko Yesu ngā Yesu e rua Hallelujah. Te kukusa le lei ma le mea le ngā tirei le alua Yesu i o ngā waka o mai ia langa wole ua ma o la salo e lua ho Yesu ngā tirei a le fa me le mau le fa mai o whakuai mai o ngai le fina ngalo le kua e whango se kangaka e kofia e ko kasi Amen. si baba e le alo fore tu Praise the Lord. e le manga o le tu e whango se nganga skasi i kau ki loa i le alo fore tu me le le whakuai mai i le fio whaalua mai o Yesu le Hallelujah. anga e rufa ia ke oe ngai ke mai moa mai e ke rikari e Yesu Praise the Lord. a whai o e mai moa mai le ngei a fiafi mai whaalongolongo mai le upo le wa ai pe le oe le whakuai mai Yesu Praise the Lord. wa ai pe le oe le whakuai mai Yesu e le manga o Yesu e anus kanga ko kasi e le pafi Amen. ai se a le anga whenka e le o la mofoanga e le o le pafinga ka penga e le ua mo sesi mo ka ko mo stangata soi fu e le rangi ni ka penga e le tua le pafi mo angelu ia ma kuria ma le la ai le fai a mo skanga a le o e fa longo le fingi i samu le o mau le foi to fa kuai mai o ia Amen. o ngai le fina ngalo o ia ango se anga ska nei foi na fia fima la mai mo ma la sila mai ile tufa tu ile o pole tu koi va ai pe le o ile fa koi mai Yesu Amen. e ko ko ava ho Praise the Lord. ia ile va ko ava ai mana tu le wa ai ke o misi wa ai ke o misi lo e ka ko ava Amen. ai ai ke o misi e la no na ka ko le mau lo le il ma lo le nga le fa mai e ma tai o le fuli a fai ai di fa va inga Hallelujah. ia ai ma lai ro ka ko i le mele nga fai mo ki a polo manga ia pasta e sa so sangi vai nga le nga ka so amen Ana ia o le lo toi fai tau na tu le malo le sa eta o ina le tiku wa ina ia fai ona fa no se li pe ale fa lo longo tatu tamata mai ona fai atu ile o le tupu ye o ilo nei tu tau mata o mai o tou o fa manu e ina ilo tama kangaka la ia o salamo ia kangaka la ia o usika kakala i wala tu talia ina le fina ngalo le tua tangata ia ele ola i mea ia le kusi me apostolo kanga le na maka ia kusi IUTA ia o la ko vala winga pa ia inga ma leo inga Yesu ke amen mai la i o le
ia fai mo o tou tofi le malo ua saunia mo o tou. A o lei whaavaina le laulanga. Wow. So, rongo inga ai ele I whai o le fōwhanga. Ele I aise mea, mea malawa ngā whai ele I whaia, ka kingdom was there. Ngai iai le malo lea, wa umong ka penga ele atua, langa ngasila fia ele atua, I whaale kongu wala. Amen. O le atua I onga, nā tua whaia wake sila fia mea uma, e iai so se mea iyo. So wa lewa langa sila fia ele atua, e ile kai me whaale kongu e kako, ai paua le mele fina ngalo le atua, ele mga o e whango se ngama se. Ia alu e se ka ngaka e koka. Ele whai mo kako, ele pafi e whanua. O le paafi nga whai mo ai. Mo sa kangi ma nga angelu. O le anga o le ka umai a reke umpa ia rea tua. O le paafi nga whai mo sa kangi ma nga au. E le whai a moska ngaka. Amen. Oro, aleluia. Ka ko waile I le malo leo o mona tau na mai mo I tātou. O le malo mo I lātou o e o whaamoni e ina e le atua. Mo I lātou o e lea, I le koe whaasenga ia o ngase. Amen. Le hanga leo o kako iai aso whainga kā. O leo o kako iai aso e ngata ai. E I le kei me sui ai o kako kalikungunga I le meo umanga o inga I tātou. Amen. O le mea mo kalikongu ai, o le koe kalikongu ai onga lea, onga se. Lea ia wā ngai mai. Ai a ronga pepelu. E no se mea fui kako ke mauwha ia. Langa o le ko kongo o le kuspa ia. O le waka umo o lea basta. A o le mea sili on kāua. O le tātou tatalo ma MATAALA. Ma ia kako sala mo I aso whaiso. Amen. We need to die daily. Kako sala mo I aso inga ia. Aleluia. Whai mo kako le malo lea. Wa o ngā whaamangu ia inga I kako. Aua ngai pei kako ka ngaka ia. O lea ngai I, ai koe o ese mai I. Ongo lea mio whaltino. O lea leo ingo le tala. O le kuinga ngau. Kui ngau o tino. Ai whaftai le sunga ea le tino. Ongo le maanga ia o le kalikalanga mengo le kako kusi ni iwa ingo le aso. Inga ia auange I se me e misi. Inga ia makua I baiwa inga lele upo le tu. Whaftai le ngampa ia o lele. Le ia o ngā whaaso atu pokalame. Wa ipele o kako le whakuai mai e le atu. Amen. Wa ipele o ka ua le wai e le pokalame le atu. Aise langa I le fina ngalo le atu ai whango kako. E le fina ngalo le atu e o kako I le mea le langa I le whaia mo kako le mea. Amen. E le whaia mo stangata. E le whaia mo stangata. Aise. Whai mo angelu. Oi le usika I le atu. Iyo. Pai vai foi lá e ele pele o kako le fina ngalo le atu. Le mai ele kusi le kako kusi fai kau le makanga si o fai ko lo su mali. O au ngangi me ala ko skolo le au pele. Le au pa ia. Oi, o tatou. O fa na le atu. Inga ia, inga ia o ia tatou salamu. Amen. Ia lo le ti. Ia maro. Alo sa. Tau whai atua ia wha uma pe tatu si ne aso a. Alo le sa. Ia o tau atia e ati o tau lo o tau whatu tua si on pa ia. E poe lua sifuru a. O le rampa ia tau te tatalo ai. Ia o tau whatu mau ia te o tau I le alofa o le atua. Ma whātaitali atu I le alofa o lo tātou wali I o Iesu ke riso. E o atu I le ola e whaabawau. Ia o tau alofa atu I nisi ma ia whaatatau. O isi ia o tau whaola ia I la tau ma le matau. Ia se ia te I la tau mai le afi. Ma ia o tau ino I le ofu o pisia I le tino. Ia. O le tatou o Simon la le. Nei I. O mai ia. Ia o tau alo lo fatu. O le kaukala I. O le kaukala le pa ia. Amen. E le whape ai e tono le karesia maretino ke wiso ia ngai le alofa lea. Amen. A le mai I o tau
alo lo fatu inisi ma ia fata tau o isi ia o to faola ia ila to male matau ia se ia te ila to mai le afi ma ia o to ino ile ofu o pisia ile tino ora ka ko assignment la le fa Hallelujah. fa fiamo ka ko fa kala ila kala I ma fola Hallelujah. ka waku Yesu male fa ora tanga Amen. ingai o ka ko uso ia ora me le ko me ka ia ka ko sei mai vea olela ko kiki apa o ko le mele ka ukara ele mata yo lu lima o i fa ka si va lima Hallelujah. ele o ingai ka nganu ia yo sa kangi ora ngelu o lu sfelo malanga va enga yo nga ale ba mai sei mai o lo ma winga ko ka nga ka rau ko kiki ko kiki o ye le mele Ko assignment la dia. o ka ko assignment la pas Iele. e fa fera ka ko foi Amen. ale foi ka o sai Iele. ka assignment le foi mori ma waku lo ko le tu ka o Iele. ole vai nga le o ka ko ye generation il mele o technology Amen. na valo ia mai ai kangi elu ko ale ko Iele. le o ka mu le ka ukala ke futata Amen. ka ko vai le o ole ko anu ka ko kala inga ho isa va dia ora ku ia o fa sa fo Praise the Lord. nga si le fia le tua mai nga bua le awala e mo boli e kala le ke mi Amen. pa fenga amerika le le ku moselemi ma ku ula fa sa inga ka ukala se si le ngoi e fruitis or mena ia ka penga le tua ka kai la ku avere isinga ngana Amen. fa perka ngia fa alapi fa Iran nganga aku nua ai kupito Iele. ile onge ka maka le tua ka penga le tua ngaka uma onga o le finga ngalo le tua au wala ngi ya sesi Amen. ko sana o ka ko assignment le fai te mi e so angi ka e me se ko ka ko tangata sambo ko akele o tangata o tato o te mo la ku ke lo Yesu la to te lo Yesu fa longo ya Yesu a longo fa la bela o la ku Yesu le ana me a Yesu le foi de ka la tu se fai o me Yesu o le o ke kuma ku I le fai ko Amen. o le fai ko le o le fai ko o ka ko Amen. por ka ngaka ke kala ba le fai ko o ngoro o ngo fale ko lo le o Yesu e ka risua va ka si mo Amen. le me ngaka o ka ri Hallelujah. tala fai tu o tato roto ai se fa au fale mai Yesu o nga ale o nga ka ko le o lo la I el mele Iele. le ka kala ia le mata yo furi ma ho ko fata si fari le nga o ye la ko o oki le mo oki Amen. basta ora se so mi mo ai ba vai na le se u se so mi wa le la Iele tua ole matango fie I ole vaenga le fai unga lava le o fai upo e lua sulu ma le tolu le kake iai le o maunga faso atu ia le sunga ia le tinu ui le vaenga le ia se ia te ila tau me le afi mai lola ia le fai unga ma ia o tau ino I le ofu o pisia le tinu o le makua kele al kambale ia makuai ino ia tatou ai sea le anga ka ku ke la kala kai I le afi pe ka ku fia pe a pisia I ka ku o le faftai I le apostol o ngon makua o me ia tatou le upo le tu inga ia makuai
ua ia kako ma ko I fai lo mai ate I tatou lei lungo nga kai nga kele nga kele kakalala lungo luko whaafio o Yesu leanga misi lo Yesu makako ia longo wingara ele asis e luania misi lo male malo o saunia ele atu makako le pafilo o le yesa male no a foi like ele ioi matatala lo loto ia Yesu mo wingala SÄSÄ o se uri le whakali mai mokako amen fa pea e kapungi ale loko le fai totoka o tatou loto lo wingala ele ia se si mea whakali mai mokako o se uri le whakali mai mokako ia le o le mangai o le vaenga muli le tino ma ia o tau ino I le ofu o pisia I le tino ma kua ke lea o lea mea o lona winga o le tino le makua I kuku kua le kingo le kangakai e whai mapolonga le sana o makua le koe iai ia ma se ave se vi inga I le tua ke un whapaius ai pau ale mea le o kua I kuku a koa kukingo sa ua I sa kangi manga mea me o kau I pu isu kau I lau whainua o lau huku o lau maka amen I whafonga ia e se kokom amen mi eleli thank you pastor for tai fa so ngai tu a homework le si le mea ua fa ke le ngai ma fa ke le ngai se o ia ka fa o fa no le tu le se me foi ia ia ale ka cosa pa ke le o ka cosa pasalo e uma folka ko kupulanga e anga I mai le kupulanga la ko ke fa o ale le assignment le ole la viai faola se mai ma ko I ya ese mai ai kele muli mau ko fa longo ya ka ngaka ma ko I savali ai lungo o muku ole afi ma ko mau nga ko fa sa winga mai le tu asia o nga I ka ngaka nga fa nga wema e ile ka ngaka la nga fa nga assignment e ile ka ngaka la nga fa nga muli mau le foi ma ke fa so atu matamai le tinu e ka ngaka nga fa nga wenga o mau ai fa ola tanga ke le loa I le kulanga nga ola ia le tinu glory hallelujah e o ke le kai nga o iai a fai foi ngai ke fa fonga mai ia ma ku vui nga o fa pe fa le kai ala o ri lai me vui o ia uia ai ke lo ele ke ka ko sapi le manguia le ele ke ka ko mau ale malu le aisia la ngai ka fa nga lu nga ia ka ko so e kaulanga ko sa voi fa nga lu nga le lei mo istanga te o le assignment le o mai le lo amen kai pe la fa so sunga fa fe ngai ia elia fai ka ko nga lu ma yeah we have the truth le au po ia le au pene this is our job do it ele ole ilo fa king amen inga ia la via isia manga fa ola sia manga amen boli mau sia manga kele yo ko inga awala ka ku ke fa ma ele nga o lunga fo le penga ka fa ilang so se me ka ku ke o awala kele e moli mau i ngar fa o tanga Yesu ke wisu ke ar ke fa ka kele ka ka o fa ka o e fa la inga ia nganga I me la o fa ka o po se po inga po mi fa la me lave ka ke la ko ka ka o che ka wale la e fa le ko mulungo la wala ko fe so so ngi ai e a vea ma fa monu yanga le loto tanga tale a le a wala o le fa o la tanga I to tonu o ia malona ai e vai le ia e le ka kulia fu ai ki fa peche te mo ala se va mo ke la kuma ke fa so vai ma ia por telefone disi a ko danga le ai awa homework kon makua ke le al ka ko ele kai fo I lava nga luenga le fa ia por ka ko o ngama pe aka ko le nga lu fa kas aki ese ia le me o le ka ko kusilimba ka mai le
o le mako ekaresia le o le ringo o le mako ekaresia le Amen. o le mele ka kunga lue fatasi Amen. ka kia ese i nga i moa Praise the Lord. ia ka ku mai ka kunga lue fatasi ona wale mo Yesu ka gari Praise God. Amen. le ango o le mo le ka mai Yesu o le al pupu mon Amen. ma le ola Praise God. ele an wa se sirke le tama le uia kuia ya Yesu Amen. yo le su fa fo ko pasta o le ma ngai ia o le kau yo tanga to pape Ya la ko o le kau ia male ka unga e ka oi oi le tangata le ke la ve inga nga ngo ka Yeah. ka oi fa mai o le fetu pula Praise the Lord. Amen. oi va ai lo foi le lo le kuinga me le fa tu sa ye o le tu basta e ke mo wala le tani e skulu Yeah. foi pula e to wa Praise God. e fa lo wala e tu pole tu Amen. a foi le e complete le assignment de mo fa Amen. e nga ke fulfill inga ye le pula I ele. ia basta O e popoto foi. E fe pulafi la tau fa pei o le pupulo o le langi. O i la tau foi o fa li liu ai tangata e to tele i a mi o tonu. E pei o fe tu i la tau e fa wavau. Fa wavau lava. wow Amen. ia nga o le tangata poto anga ke whaia le assignment poko ko loko Amen. le whamai e o le whekupu pula Praise God. ia oe ngai ke mai mua mai pe e kango li liu mai jiskanga kaya i le whaoratanga Praise God. vea matangata mi o ko pe ke Hallelujah. kango e sei merkanga kaya le a pa ule afi Hallelujah. sei kulou nge via na mai via a mai i ngai e whaorainga Praise God. Amen. e o uie wha mau mai na roi oe wa ai la i le me wha kusa i oi le ke ngarue wha kusa i kako ua tātou tangata po poto o kako o tangata i koa o kako loko Amen. i le ngā nuenga le wha mai e la paskolo kou o lo uola hoi o ke le ngau i ai Amen. wha mai e le ngau la paskolo i longa Amen. e o la foi lo uola o ke le ngau i ai o Amen. sa ungi a o ke oki e sa le maunga le iwo Yesu Hallelujah. wai upo le apostol Praise God. whaafewhea na kako wai mai Hallelujah. le ka ua oi ka Amen. ua le whekupu pula o oi Praise sa the ngata Lord. poko e ke la vea inga mi se nganga o le apa ui se ori le Amen. apa u o ku le pafi Hallelujah. le mo foi whana mo i le mauri Amen. poko koa le loko Hallelujah. la ku oki e pe ia Amen. e Yeah. o po e seka Hallelujah. ola walu e ui anga le kusa ma le kula fonga me ka imperi si ala walu a walu waku au ke oki e pe ia Glory. fa pe i mai lo roto mo tato roto i ngā ruenga le Amen. uo kai mi kau ke o mai kongu kau ku wakas au ang yo kako kusikusi lima Amen. kako ngā lue whakasi kako ke e apui i kara inga se i o le wawa ai apui e Amen. ngā lue whakasi Hallelujah. ia o ngā le ngaka o le kako mau o le malo le kua e vai ke kupu pula ia koe mau morau pali Basta. Ya, basta. Mantuole mea lea leanga makua i leanga i ale loto lusifelo. Kasi wa mangaku i fo lusifelo ngai o whikupula. Pa ele ai. O Yesu
o i o fe tu pupula usa le pe o i ale me ale matrika mai ai le fa pero ro spelo o le ai la le ngai kai mi a ko le go fa pe a u yo a o fe ku pupula ai vai le me le fa ku sai ka ko la posko o ka ko o fe ku pupula Glory. ai mangu malo inga se anga mo le malo le tu Jesus, he is the morning star. Ei ala ka ko. Pe la le manga yo me lenga sa mo ai la tino. Se o ko va ko el tatu ai. Le nga luenga dos pulu lo fa ko los mo malfa. Le ye le ka ki ngonga la poskolo. A o ya yo ki nga. Amen. A o ya yo ko kai mi. Amen. Aya. Ale alanga mai ale kala le. Ale fa ma lo si mai ya. La o ka kale nga ya ka pengal kele. O la o ke wisia. Oh, loya. Le foi la o me ka ko kai. Le ka ko mangui ai. Glory. Ai ale fai ala ka ko sai. Kalo fai. Kalo fai ya Yesu, kalo fai au perfika ma au apostolo ma la ko sa ma ia le kala le lei mo ka. Suole, Mai la yo le o upo la apostolo o ya yo ma ko e kai. Ai o te le mana tua se tasi mea o lo lava o la foi o te le nau iai mai mai e o le o la apostolo fai mai nga ke le koe mang longa ola nga ke le koe mangaku ngionga ki nga ke le o koe mangaku ngionga ngongo kanga ni mea mafa uma ale kangi mai ko kongo fale pui le alanga mai ko kongo le mea life fale pui ai mai ai o te le mana tua se tasi mea o lo lava o la foi o te le nau iai se ia u fa umalo mo e male oli ia fengi mea lai Saungi fea ngai mare oki Hallelujah. A toa ma le faiva o maua mai le li o Yesu. Ya le faiva le o kako faiva le tala le lei. Ia manuia o faiva sa mo. Amen. Kerisiano ia manuia o tau faiva fola le tala le lei. Le anga o le koe alanga le ala poskolo mai alanga mai ai. I onga koe kaimi. Ma wha ma losi mai. Ma fau kua mai mo kako. A toa ma le faiwa o maua mai le li o Yesu. O te moli tino atu le tala le lei. E lo se loku opas. E le o se e kalesia. E le o se talitonunga. E le o se, e le o ngia o onga. Glory. Ameni. Aolea. Moli tino le tala le lei. O le maa lo le tua. Amen. Ke le ia lau kako assignment le kaunga whaia. Ole mua ke le. Ai keilo, ke langa polisi mea le ngale mangaku mamawhari al Kerisiano I langa assignment. Malanga nganuenga I ka kaunga whai. Le po le misi e la kule kaui le muri mai. Ia ai. Ia la sumale tinu. Ia, malo. Ia. Ole awa ta paso solo igo e lalo. Ole si mea mangai pasta. Oi le whapea mai le whaitau. Pa mai. O le nei foi pulufu fa. Ia. Paso solo fale lalo ia. O le nei Ia te ia na te mawhaia na leo ia te outou ina ne I pa u. Ma tu ina atu ia te outou o le po na I luma o lona lava mamalu ma le fia tele. Ia I le atua poto I toa tasi o lo tātou whaola. Le vi inga ma le mamalu. O le malosi ma le pule. I nei o na po ma ia o I le wha vavau lava. Amene. O upula ia le fa ia. O kako ki kilo ele kuma ia le. I la wai. E maka o le mele magu le confirm mele upula. Hallelujah. Ma o le upu hoi le la wai mala u fai tau pasta. O le upu le fai mai o le a. Le se u fai kaua kua. Yeah. Ma tu ina atu ia te outou ua le pōna I luma o lona lava mamalu. Amen. Ma le fia tele. Praise the O Lord. ai ka ngata ia. O ai ka ngata ia kau kala I fasi fai kau. O le kau kala I lea. I le ekalesia. Amen. O le kau kala I le au pa ia. Ni eleli. Ia polo le au ngalu lue o
le kau kala le upele a le fa mai e ole mata mo fie a pe upunga le oke fa mai o to ua le pona tuina atu ia te o to ua le pona lo winga e le se ponga le se ila le se mangumi. This is a perfect church. Hallelujah. O fe le waku ia le waku i lumo Yesu. Le waku i lumo Yesu, the perfect church. Pe i le fai mai le fasfai kau pa mai ua le pona i lumo lona lava mamalu male fia tele. Hallelujah. O le kau kala le kalesia. O le kau kala i le au paia. O le au keusiano mai la ko uma ua filifilia. O le kalesia o le makangofia le se ila le se ponga le se mangumi. Amen. Awa ele ai se kangaka e ku i luma o le fatoa faiava. O le fatoa no fotani. E ai se ila ma se mangumi. Amen. So le kaimira ngi kau ke ye. O le kaimingi ye. Kau ke ka penga ka ko le opa ia. Le ngaka o fai o ka ko assignment. Ai ke ka penga la. Ina ia auanga i se ila po se ponga po se ngumi ia ka ko. E ia ile kaimi. O le kau kala i ka ko ki ku ai luma le. O le fatoa faiava. I luma o Yesu Kiriso. Ka ko le kalesia, po le fatoa lofotani, o le kalesia o ka ko. Fatoa faiava o Yesu. So e ka kaula o nga ma ka ko. Hallelujah. Awang e seila, awang e se ponga po se mangu. Ra ka foi ka wala le maulia. E fa maungi ai le mele ka momoli ku I fa I ngota. Apa ia ole feso I lima va moli. E feso I lima no fa pu luo no ma luo fitu pasta va moli. Hallelujah. Va me mau e la kom. Praise the Lord. Ina ia fa pa ia ina ai. Ina ua fa mai ina I le fa ta I le ina I le vai a to mal upu. Ina ia na tuina atu o ia I te ia. O le e kalesia mata ngofi e lava. Amen. E le aiso na ila. Po o se manumi numi. Po o se tasi mea fa pena. A ia pa ia ma ia le pona. Vai la ia. O le fai kau komu ale le kau kala I le feso le. O le kalesia e kalesia mata ngofi. So ele o yai masai ngo e kalesia le exist lunga langi o ka mai. Pa wale kalesia le ka mai o le kalesia mata ngofi. Ele se ila ele se ponga. Angai maka mai nga pasta mai e ku inga ku e ia. Ia ke ia. O ile ku o Yesu o Yesu nga kapengala nga ekalesia. Iyo nga koe ku waku lore iyo nga ruma. Hallelujah. Ai sea, leanga o le kenge fai poipo lea. Ko fa uka la i. O lea le me le fa mamai o e nga ke mai mo mai maua. Le fa mai e le feso le lima. O lea le me le fa mamai ka ko. O le fa mamai ka ko. Ilea. So le ole Amen. Ola na winga e ka ua ke le ka ko fai kau le upo le tua I kai mi uma ai sea le anga le upu le fa mama ai ka ko. Hallelujah. Ka ko le mama le upu le tua o le ka ko ia se kuro va vea mai le mang papa mai le mang pia. Amen. Mai upu pa mai lo fofonga ma lo muku nga upu sa nga o me me nga ka I kele le fa ma le fa mai fa ma le upu
ele o fafo o le upo le kua fa mama mai e kokong ya le ka foi mal vai ele lei o fafo o kingo wa ele fa ma lu vo tulo e ele fia ka ka ku se o ka ai sea langa lau le fa ma o le vai fafo o kingo. Amen. Just the same as inside. We need the word of God in our hearts. Basta pe o la o le ko e fa popo. Ele mere ka kala. Kai pe na le mere fa uma mai. Le fa mai. Fa mai ma tu ina atu ya te o to le pona. I luma o lona lava mamalu male fia tele. Ora mamalu oi. Ole mamalu o Yesu Kristo. Ole fatoa faia wa leo mo molli e ko e foka mo fokangi wa uma o nga fa mama. O maka mo fie o perfect. Va kuea. Hallelujah. Papa i ponga le ka kala ia. Le fali. Le fatoa no tane mal fatoa faia wa. O le aka ngā mele mōka ko hewa aile maa ngaia o le mea ende i eile au pa ia ma endi e le au whaatua tua ma le e ka le sia ma le tino ke wiso e endi lai mele le e kau kala i e peso le kusi mai e IUTA i whaafewhea pe a ka ko whakamala ore fi siri ke leka Samoa fa fi fera pe foi kau ki fa ka mala i media. Amen. Ka ko kele ku ku no mai mamaru le. Hallelujah. Ro winga ese mera ka ko ye. E o mo mai tai o le fu lima ko fa fantástico ko fali. O ku yo ku fa ko. Amen. Me o ye ka foi kan yo we ma ni ba. Hallelujah. Le voi da Samoa e fa fonga i le vingi. Io pora ko skolo. Io o e lo ke ni ngau ngau. Amen. Se i longa fa la mo moi. Praise. Samoa ma le upa ia ma le au ke siano i le vingi. Fa ka ko ka mo enga. Amen. Keep on running and continuing. Se ka ko ka ura me ofea o lumo Jesus. Praise. Basta. Io ora voglio poi fa poco. Volevo ieri tu lo manga io era un manga così. Ieri tu ya foi tatu ainga mafuta mai fa taila fa soa fa taila ko meni. Ya nisi foi la to wa lilo atu wa ai ne fiafi. Ya ile anga le o le tua. Basta. Let you know. Ole umalol ba nga le ia na tu le lo suma wale fai wino tapo kalambi ma nga ia kala la poskolo le nga fai ai o ke ka mo e male oli ole melo ke fia va tua o ngole mele mukaku ilo mala wale kupul kai milngi le nga yo ola val kirisian wa afia le mele. Amen. Yeah. The technology. O leisi kilisia. Nga ku la au ko al pul kalami. Ele fa masino. O le upo le tu. Inga ia ka ku kam mo e male odi. O leisi kilisia. Male le aso. TikTok pa wale, Facebook pa wale, Instagram pa wale. Ia malikele o isi mau mele fe mele upoletu ma isi mea fa penga le ala fe mele tala la apostolo Paulo o ki ka mo e male oli ma i ma ui pe anga fa pea o mala kelisia e vave vai kala nili ia sa mo na tutu la au wato tatu por kalami si sosoani o se toi fa fangu foi mo tato ele le ama ai ama fai ona e pu lea ma e control inga le mele
ele fa o ala me le kai mi ka ko ai ma fai ka ko fa o ma lea e mo boli le kala le ai oi mai le apostolo Hallelujah. mo ka ko yai kai me le fai ka ko ko i fai ko ka ko yai kai me le fai ai ka ko ko oi avel kala le se me Amen. alea o ta penna ele tu le anga sa ngo ia le sunga toina me inga balu ia me perfecto tani a le wonga Glory. Hallelujah. le wonga le tala le a se ko mi fa na tu le mo tato inga ia fa pa ia ina tato fa mama ina tato fa ta ile ina tato ile vai male upu Glory. Hallelujah. inga ia le po na tato i lumo le tu ole e kalesia le manga oile tu ele o se e kalesia maka TikTok ele o se e kalesia e fa penga nga manga mingumi Yeah. ele o se e kalesia e ola ile kawemu e ola ile i mea uma lava ia le ko ngol ka ko kusinga kusi mai la poskolo ka ko ke makala ia o maseia nga ia ka ko ho oile le manguia le o manta pena mai ele tua mo tato le malo ma fa avainga ele ia la la Glory. Hallelujah. sa bola tu no pele ia o tato o nanga na ne fiafi Hallelujah. a ngai ti ole ki ngai ti ole tali ole a e fa au falle ele upo le tu o lo loto inga ia fai oi ma ave fi au o le tala le lei ia fai oi ma tangata mo mo e ma le fuwa ia le fuwa le tanga vai le o le ma lo le tu Amen. Glory. amene na mo ka ko ngal wenga le awangi ka o ka ko kirisiano ngofo kirisiano ngao le lo tu lo Le ka ko sa. wa ke le o ka ko ngal wenga le ko mo fai hallelujah ai so ya tu le li so ya tu le nganga o le to ya ti tato umalava ka ko kuva as ka ko ngal lue va as fa tai ya tu foi be fo le tai me fa tai ya to le telle o mama telle o la fai ngal wenga o au ngal lue o la ko lulu ina le upo le tua i le tafa ma le tafa o le ai ya se alo fanga o ka ko amene na le ka ko yele kaimi o le o ka ko yele kaimi e wa e fio so lo ko lo wa no siki anga ke le lo siki aka fa ele moenga ka ko lua e avea lisi e ko lisi ora tau tala no mari ia basta amene o sea o nga foi la mo mari ia try our best aba pe a no siki anga ia ka wa uma ai ala ko ela ia kinga o se como o vela ne asue so ro free backing ia ngare fio kami wa mo sue kamai os cara vai cá ia pe ala ko kamai ia fio sue kinga no mo wina kai lo foi kangi como que yo le ai de so a fome sabe la pequeno I'm hungry ya la tu le sunga ya la tinu ele ma fai ona tu ina le no ne ya ai se ala nga le utatu fa longo le upo le tua le wa fa fonga le upo le tua kelle yo ga makalo wala lo i au muko le afi amen au muko se oli ali ka ku ki ngufu fai foi o timing nei e ko fa fo lo ma futanga ma le li o Yesu Kristo ya fai fo e ke manga o mia le talia fa ma oni o Yesu Kristo i lo lotu le ma ngoli motato ka ko umalava yo fo ya i ma u ai se amen la ngai manga o mia ka ko woki ya so fai so e manga o mia ka ko sala mo i kai mi oma langa ya ele ai se ka ko mi ko amen haleluya la tunatu ne ya no se va no le lei mo tato uma fa fo o tato ma futanga ma le ri o Yesu
ia tu na tu le songa le to inga ia le tino o le aia tapena ina le talo fa tanga talo fa manulonga ia ma talo fu e fa manuia tatu ainga le fiafi ia ma fa mai a toile au nanga le nei vai ngole fiafi after ya pasta ai le tatene yu o le fa mata po ka me yu pe talo fa tanga ni ka si mau le ke pie ko e wa amen ona o le melena e ta o ma fa ye me lo ke fu ma de tua le mo fa ye ko si de fia pe feto tani ai ka ko ma ai le va o tani e mo yesu o le mau Hallelujah. Le ngā ia mai e a fo ile perfecto tani ile mele o technology. Le ala o kako ai ile o komu. Ele lei. Ala fo ile fi mai sa kami. Hallelujah. So o se a onga la mo kako. Ele ki ka pena ile tua me fa pe onga o aso na kai. Hallelujah. Mare makaukia mai o pakaia ele kaka au fai mala scoffers there moka zo e o mai fai mai ma e a me su ia tu nu la ki ko ila ko ke mai a kilo la le mau de ese me ma ia mau ho la tani e una su rua pas le nga e ai ende au fai upu lai ko fa ia fai ko fa o e tangi e lui e pupuni o ia upu ma fa mau fa ilonga ina le tusi se ia o yo na po o le uma e tau fe tuli ya i ta ngata e to tele e tupu tele fo i le mala malama wai vai le pasta wai vai le ka ui e tani e le ka ui aso e ngata ai hallelujah pasta me ka o me fa pe tania o le a to ko ia nga mo fa na te lo mai la ko ia ka wa o ta to ngana le ka fa ia ko ai praise the Lord e fa ni tau mo fa pe tania ia na o ka ka mo ra ki ko ia fa lo ta amen. But you, Daniel, roll up and seal the words of the scroll until the time of the end. Amen. Many will go here and there to increase knowledge. Amen. Wa e dai o le ta mai ai ia le me ta o le o aso e o aso le uma ke kilo la ia so ngi ka ko ye man technology le wo o ka ko ri we are in the last days. Amen. O fena maka mai me ko last days. Maka mai ai o le nga luenga. Ile so nga lingi fo ile nga pa ie lungo o apostolo mbeti. Nga la mention e apostolo ia io e lua. Fa mai o le mele le fa mai e perfecto io o aso e ngatai o ke lingi fo elo o nganga i lunga o kangaka uma. O fenga lingi mai e ile nga pa ie lunga o kangaka. Hallelujah. O le so Pentecost. That's the beginning of the end times. Amen. Ya le ala mo kakuya. Le wo kakuya hi e ka fa si uma. So le ai ngo le tu mo le pa ia get ready. Ai ba ai le me ia le kupu ka pela le pa mai wo kupu kele mala mala. Yeah, pastor. Ele si ma ia le si version le lo ka me fai tau wat. O le whapetania. O le tusi lava lea tania lo sfulu fe poi fale sa o fe taui. Mai, but as for you, Daniel, conceal these words and seal up the scroll until the end of time. Many will go back and forth and search anxiously through the scroll, and knowledge of the purpose of God as revealed by his prophets will greatly increase. Dongo inga ika nga kai koe fo i kua. Ia songi. Ia lo songi leti. Ia o le si mea, pe le fa Samoanga o le. O le fa mai o kele nga ka fo i le kau whikuri ai. Ma ai fo i le fa Samoanga.
ai pe o kuskusinga fa Britania ese ai pate kusale winga e anga yupo ese itus ai kele kuskusinga fa Britania ele pela ole fa sambo kasia kasia kuskusinga ole fa sambo le fa nga umai tato ale fa mai fa ole tu ole fa ya kangielo e kango sio le kusi Amen. se ia o ilea se ia o le uma Amen. ia o le va ngamaliu ka ia Hallelujah. ia anga sawa ia le waso nga se o merke mingi sola o le ala ka ke mu wa ko me ka o le aso o le uma Hallelujah. o fa pe le vaiki Ia le tu. we are rolling into the end or the tip of the end times le ka avini awa vaiki ko kiki mauro va io e kuai Hallelujah. o mea ia e fa ai lo ma ka umai ai o le sign o aso ngakai le ka ukala le mene o le kau fe kuria e o ngaka ma le kupu kele o le poko ko wai ke fo e foi ela momo e ku e Amerika ele o kau kala e fe o e va le ma pasi ma va le kau kala technology e ke momo e ku a Samoa ia umanga e kau kala Samoa ia kau kala Amerika ia ku mai le aka o mai kai le o Amerika ia hai perkangia va ia Hallelujah. dia la mo ka u upo kangielu te ke mi hiu ka ko e o la le si me le mai e o le kau fe kuria e o nga back and forth o le kau kala technology pa fe ngai lo le kau kala technology le kau kala le le la lo fa mai e o le o kupu kele le o le poko vai e Hallelujah. ko vai e le mo ke fo via kau sanga le e le ko ngalo ke fo ngi le fa kau sanga ngi e o ku kau sanga le o ese ko le brand ia o sui uma mai a me vai ko me nga kau ke kali kongu ia uia ia uia ile upu le perfetto tani e aso ngi wo ka ko Amen. ka mo e so va ka mo e no technology kupu kele la mal por poco ia e oso e voi mal fasio ka mal fa mal in koko con o me Amen. e fai e ku ula yo Ile. o me ko ai nga wala ku ka wala mo Ma wai la lo u. ia pomu e ko fa ka ai Amen. ia pe se habla con ko pasa ya pe dice me ya la pero talo e yo Tailo. ia vai talo pa tanga a fai te fia tali e su ne fia le mali no fa o i lo soifua ia ona si ene le o lo lima le fia fa tua o le au fai talo fa tanga ia o e na e fia tali e su ne fia tali e o ia o le fia ma fai le tua ia fai fu i te mana umia se fa malo ia sa via tua talo le ia mo fa malo o e tina te ma talo ia mi se fu fa na witi le fia o le ta no talo Hallelujah. o Roma te tama o le lang fa tai mo la upu le wo fa longo ai le fia o o lo o au lango o tanga sa tama o talia la upu le fia fini o ave la upu le fia fini tama fa tai o e fa manatu mai a te au tanga sala le fia fini o lo Yesu o ena e maliu ona o ma o sala na e tamumia o e tunga mau ma e tu manu malo mai ina le o fa longo o le fa mo o la le mo o nga pa ia fia mai ia fa malosi mai a te o mala ti no mai le fia fini tama ia o tu ma wai se ia o le aso le na e fola mai e te to e fio mai e si tia la e kalesia
o te fia iai ina I le aso Iesu. Tama o matatalo le fiafi nei. Sisi atu o malima I whaatua o matua. Le tama le tina o whanau talavou, e maisi o whanau iti. Ma I lātou o whaata otolia I maota ngase I le fiafi nei. O whaata otolia I mai o le tino, e maisi fo I lātou, whaata otolia I totonu maota malawa lo mātou atua. Ta maua matatalo I whaatuatua. Ia pai atu ia I o ao malau whaamalo longa I le afi nei. Ia whaatulai, fo ai le malosi, ai maise o le ola malo ina mai laua fio lo mātou atua. Aere ngata I lea ta maa o iei nisi, ua whai mai fo mai o le toe au ngā ia I se tonga tiki. Ta maa o oe o lea li o le whaamalo longa. O e lava na e whetalai, o wha lava e malolo ai I mātou. Ta mā, mātou te manatua, lau upu na whai a Maria Mamareta, ia whaatua matari tonu, o na wa ai lea ile I wā venga o le atua. Ta mā, pai atu e o au, le mana o lau wha malolonga ro mātou atua. Ia I lātou o fia maua wha malolonga I le fiafu nei, lo mātou atua. Ta mā, ta talo fo I le aluai o la upu nei fiafi lo mātou atua. Ia mori atu e lo wanganga pa. Ia alu atu ma le mana la upu le fiafi nei ta mā. Ia lave ina se nganga mo lo malo lo mātou atua. Ia wha malo sia se nganga ua la ngona le wha vai ma le tau soromuri lo mātou atua. Lau upu le wha malo sia ai le au pene. E whaamalo sia ai le au paia. E whaamalo sia ai lau e ka le sia matango fie lo mātou atua. O loo tā pena, o loo fufulu ma whaamama I lau upu lo mātou atua. Ta mā, ia whaamama I mātou uma I lau upu lo mātou atua nei fiafi. Whaatai mo lau upu ta mā. Ta talo e whaamanuia lau o ona. Pasta Mike Malinei au nanga lo mātou atua. Fua I le manosi turu I le ola. E maisi o le poto e te fua. Whapenao na whalau tele ai. Le nei platform lo mātou atua. Ta mau talo whamanuia sunga I le whawhiangainga marwharitua nei e kalesia lo mātou atua. Ia iai o whamanuianga lo mātou atua. Ta mā o māta talo foi mo wo o whapenao na mau o seama noa I nei aso e mai moa mai e ma whaalongolongo I lau upo. Ta mā ia e whaamanuia atu I o lātou roto. E ala I lau upu nei e whiawhi. E maise o au na. Lau au whai ngā ruenga. Whawhiangainga mo lātou wharetua. I lea tō vine, ma lea tō vine ro mātou atua. Ia whaamanuia atu ia I lātou. Ia ma whamalo sia I mātou uma I lo mātou wala awina lo mātou atua. Ta mā se upu o mātou tala I le whiawhi nei wa le tusa ma lau whaafufonga lo mātou atua. Ia whamangalo mai I mā ua o au na lo mātou atua. Ia fo iatu mea uma I lau fio le nei whiawhi. O le viinga, o le whaanetanga, o le whaamanu ma le whaanetanga. E vi I ai oe e whaamawau langa. I lo ngoi Jesu ma talo wala au atoe. Amen. Amen. Ia, naftai atu lau sunga tau ina, mo le tātou talo ni vaenga o le whiawhi, ia, o le whaiunga fo I ngā tātou o nanga ni vaenga o le aso, ia, mau o whamae atu ai fo I tātou tusi le apostolo IUTA. Ia, walawa le no silfia fo I tātou ainga o nisi o waonga o nisi o amionga ma mea le fia I elfina ngalo le tua. Ina ia awane I o toi tātou I whaafanonga o le malaia. Ia whaapenao na tāpena I tātou. O malo o tāpena ina I le atua mo tātou. Ia, e mole atoi fo I le nganga whaaftai tele lava I tātou ainga o le whaatuatua. O le whanau pele le atua. I so o se ngā luenga, I so o se ministry o lo e ngā lue ai. Whaamalo whaiwa.
whamalo le whinau I le atua ma lona whinangalo. Whamalo fo le whapalpale wai le whaingofie le ngaluenga. E whamata e whaingofie le sila mai fo. Ia ua whaingofie mea uma I le atua ma lona whinangalo. Tapena I le atua mea uma. Pau me le sa ili mai I le atua o le tangata ia ava noa. Nate whaatinoina lona whinangalo. Aftai atua I nei vaenga le fiafi. Ia o le itulai lima o lo tupena mai ai tatou taulanga fiafi. Ia mal tatou ai mainu e mamao le ala le itulai iwa. Ia mal tatou Paul Kalame o Israelu lufi filia le itulai le afal fitu. Ia e whapena o na tautua atua le tatou o nanga mo oe Samoa. Ia e mai ate o nei. Ia mese o le sunga to ina ia le atinuu malo fomo fulu. Aftai. Ia o le tatou Tokalame na nei aso. Ia maua lunga le viinga o le atua manu ia foi ia fai unga le neiva yaso. Ia I tiute ma fai volo o tau ngā lulue ai. Ia fai maali e. Manu ia foi whaam na tuina o le ngana Samoa. Tono o tato I Kalesia. Tonu foi o Ainga. O whala potuputonga. O so se mea lava. Ia I aileanga le lei o le atua. Ono Yesu Keriso. Amene. Amene. Soy mayai ile fale o matanga moleleta woloa ilo wala faile la ngianga sala Ole fala tana lea mawai selelenga malo atua Safeta Yesue ilau kulelea utata tetele Ilo wala falea wausa payaine
Thank you.